Nihin ah lam a kan hruaitu Pathian min thangṭhat si ko seh. Suimilam pazit ah kan i lunch time kan neih lai. Pakhat in pakhat pakhat a cheu dih. Sicun break time kan herh ma? Sala ti cu lunch si loin tu a break. Okay. Atu pahra le cheu si 11 le cheu hrawng. Ti mah hrawng ah break kan tuah te la cu. Ka lawm ngai nihin ah nan sin ka rak phan kho i hmasa zing ah caan a kan petu Pathian sinah lunglawm bia ka chim. Cun hi ah Khrihfa pastor nubu Khrihfa dihlak cungah lunglawmnak bia ka chim duh i cun Laiholh kha ka palhmi um cun rak ka chim pah te u law maw na kan bawmh pah lai. Hakha tanghra ongmi ka si. I ka holh lonak hi Bible ka rel lo tikah khin holh Pathian bia le hi tlawmpal kan har deuh caah khin si ti. Cun a hmasa cem ah ka chim duhmi cu tu keimah bantuk na kan au i ti Pathian Thlarau nan sawmmi si ti ka hngalh ko ka thei Pathian sinah hika thla ka cam tikah Bawipa Thiang Thlarau nangmah an sawmmi na si. Keimah nunnak hmangin zeimaw Khrihfabu caah chim duhmi na ngei ti an ruah ruangah nangmah an sawmmi si rak puang ko tiah Thiang Thlarau bawmhnak kan hal i thla kan cam bantukin nihin ah kan caah zeidah herhmi Pathian nih a kan cawnpiak ko lai tiah ka zumh. Cun nihin cawnpiaknak kha Mirang holh kan ti cun knowledge transaction si loin ti theihhngalhnak theihnak lei karnak lei si loin nunnak tu i i thlennak tu kha siseh tiah lungthin um caah khan PowerPoint lei zong kha ka tuah lem lo i cun nanmah lei in ti tu paper kha kan phawt hna lai. Ti zeidah nanmah nunnak ah nan dirhmun kha nanmah zong nan chim ding kha biapi mi si. Pakhat lawng nih cawnpiak si lo an ti. Ticun upa nih khin kan i cawnpiakmi nih khi kan thluak i mi nih a chimmi khi 5 to 10% zakat ah pangan pahra tluk lawng khi kan nun a tang kho an ti. Kan i Kawlram lei nih kan hman ngaimi cu phung kan chim silo cu cawnpiak nu cawnpiak chun i tlak kan nunpi taktak mi tlawmte lawng si tawn si lo mei. Mah nak khan nihin ah caan kan kan lak i kan i ruahṭi tikah khan tlawmpal kan i chap kho deuh lai ti kha ka ruahmi si. Cun a hmasa nanmah Khrihfabu he keimah pehtlaihnak ahcun tlawmpal ka chim chap duhmi cu Aika pastor ti rianṭuanmi Reverend Dr. Thla Awr zong seh ke hika a phan hmasa cem an rak si sa Thawng Ling le nih hi kan i kei 2000 ah hika kan rak phan i kum hnih New York ah ka rak um i cun ka rak kir ṭhan 2002 ah. Cucaah anih hi committee lei ah zong ah seh cun Khrihfabu le hruaitu an si hawikom ṭha unau bantuk i aa tlaihchanmi kan si. Cun hika saya pahnih senior pastor lei ka saya pahnih hi community lei zong ah seh i pastor association fellowship zong ah hawikom ngaimi unau bantuk i aa tlaihchan ngaimi kan si ti ka chim deuh cun nanmah lakah kan innpa zong nan um hi ti a kan tliktak tu zong nan um pa kan sang ko stone in ka lawm ngai. Cun Khrihfabu ah mah a dirh ka te hi a ummi nan tam deuh cu nan phan rih men lai lo. CCC le hi ZBC a thawhka te ah khan bia i ruahnak lei zong ah khan kei zong ka rak tel ve. Khrihfabu rak kan theihpi ve u tiah cucaah hika Khrihfabu zeitin a dirh ti vialte zong kha theimi thlacamnak rak tel ve mi ka si ti kha thlacam ka chim duh ka chap duhmi si. Mah bantukin Khrihfabu Pathian nih a cawm i a ṭhantermi ka hmuh tikah tampi ka lawm. Keimah tu hi nan sinah rak cawng ding ka si natein nan hinah nan sinah ka rat tikah khan Pathian nih thluachuah an pek ko lai tiah ka zumh. Cun nu le dihlak in nu le fale a ngeimi tu le fa a ngeimi nan si deuh lai. Chim ka duhmi cu nu le pawl cu tu nanmah ca cun ka siaherh tuk lem lo. Zeiticun Pathian nan daw i nan tlau lai lo. Pathian dawtnak thawngin. Sinain kan fale ca kan dihlak in kan siaherh ngaimi a si tiah ka ruah. I sinain nih tu kei zong a hlan cu kan miphun ca thla ka cam tikah ka ngaihchia ngai hngilh zong ka hngilh kho lo caan hi tampi um. Pathian sinah thla ka cam tu cu fiang te ka theih cangmi cu kanmah nunnak kanmah chan lio ah kan siaherh ngaimi pawl vialte kha kan fale kan tu le fa chan ah tampi Pathian a tlamtlin ter lai ti kha ka hmu. Cucaah keimah zong hi tu hika nan hmai ka dir khawhmi hi kan khua hoi hna cu. Kan chim lai hmasa tetti khannak ka chim deuhmi cu Kawl vawlei cungah Kawlram hi a sifak cem ti an ruahmi si mu ram hra pahra chung a tel. Kawlram chung zongah Laitlang khi sifak cem an ti. Laitlang zongah kan khua khi khua hme cem si lai cu. Inn hlei nga hrawng lo. Ngakchiat lio te hin. Kan khua sianginn zong um lo, biakinn zong um lo, sizung zong um lo, dawr zong um lo, Lai dawr, Kawl dawr zong um lo. Mengruk bak ke kalmi sianginn rak kaimi ka si. Tang cheu in tang ah tang li tiang mu. Mah tluk i harnak rak tuarmi Laitlang rak ṭhangmi ka si. Cun ka nu le ka pa Christian an si lo cu. Nu le pa nan chuah ka te ah Khrihfa si lomi nan um maw? Nan nih ka nu le pa Khrihfa an si lo timi nan um lai lo ti. Keimah lawng ka si men lai. Ka nu le ka pa Khrihfa an si lo ka chuah ka te. Cu zu dingmi khuachia biami an si. Mah ti rak ṭhangmi ka si. Mah tikah cun ka chim duhmi cu Pathian nih a kan dawt tikah ka ngakchia ka nu le ka pa hna keimah piangthar hmasami ka si ka unau pawl he. Mah tikah chim duhmi cu nu le pa nih nihin ah Pathian an nung a biami a thei hngalhmi kan si cang caah kan nunnak ah tu kan tu le kan fa caah kan siaherhmi vialte kha thla kan cam pengmi kha kan zum a herhmi si ka ti. Cucaah cun na tu na fa nihin ah um A tlaumi zong um kho. Nan duhning a nung lomi tampi an um ko lai. Tu chan aa thleng lengmang hoi fawn tikah sihmanhsehlaw aa thleng bal lomi Pathian nung kan bia. Keimah bantuk tu ni nan hmai a dirmi pa zong hi khuahme te nu le pa Khrihfa zong rak si lomi a nu le ka nu le ka pa Khrihfa cu an lut ṭhan i cun sifak ngaimi fangvoi eimi ngakchia te a harmi Laitlang lei rianṭuanmi vialte ka ṭuan lomi um lo. Mah tluk i harsatnak ah cun tluk lei zongah ka ngakchia lo tiah cawnpiaktu ṭhiṭha pastor zong kan khuan um bel lo cu biakinn zong kan ngeih bel lo tikah Khrihfa kan si hnu zongah a tlu lengmang tlu lengmang tlu lengmang mi a voi sam a voi za in a tlu lengmang mi ka si. Mah nih Pathian nih a ka kaihthawh ṭhanmi ka si tikah tuah nihin ah nan duh tling lomi Khrihfabu chung zongah seh nan chungkhar nan tu le nan fa ca zongah miphun ca zongah seh kan siaherh ko lai thla kan cam ko lai kan thla kan cammi kha kan zumh ding kha a herhmi si deuh hmasa ka chim deuh. Nia Pathian bia tu ni khan a caan a phan tikah kan fale ca zongah seh Pathian lam kan hruai ko lai timi kha testimony Pathian nih keimah bantuk minung hman hi mah nan hmaika dir kho dingin Pathian a ser khotu Pathian kan biakmi si. Nan tu le nan fa ca hi ke zong ka nu hi a thih hlan kum nga chung hi keimah nih ka a mitthli tla na ṭap cu khi ramtang lei kan kal tikah ka nu hi a lungfak a thi cang lai ti bak in a ruai. Cucun kum nga chung a ṭap cu cun cancer a zaw i a thi a thi tiang kan i hmu bal lo. Mah bantuk i fapa a tlaumi nu le pa bia ngai lomi ka si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a hman khawh ṭhiamṭhiam a si. Nihin ah na nu le na fale na tu le nih khan na lungfahnak an tuah men kho lai, na mitthli tlakter kho men. Sihmanhsehlaw kan zumi Pathian nung nih a kaih thawh kho, a ser ṭhan kho, aa thlen kho, a hman khawh ṭhiamṭhiam si. Bawipa min thiang chin ko seh. Cucaah a hmasa cem ah ka rel duhmi cu John a ngan pali a hme hleilinak ah sihmanhsehlaw keimah nih ka pek hngami ti a dingmi paoh cu an chungah tiput ah a cang lai i nungcang hmuhnak tiangin a put lai ti. The living water nunnak tinung ah an nunnak in a chuak lai, an chunglei chuak lai ti Pathian bia kan relmi kan dihlak caah Pathian nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. I nihin ah kan ruah ṭhan ding i ka duhmi cu Khrihfa kan dihlak in Khrihfa kan si dih cang i cun Khrihfa kan si tikah zumhnak le cun tu hika nihin i a rami vialte cu nannih cu Pathian a biami okay. Okay. Pathian bia tampi a cawng cangmi, a theihhngalh cangmi nan si tikah i nan theihmi kha i chap ding hi tam tuk a herh men lai lo tiah ka ruah. Cun kan theihmi tu kha i nunpi khawh ding tu kha biapi mi si. Cucaah cun i nannih dirhmun cu tampi Pathian bia kha kan theih cang i okay, Cucaah cun nihin ah zeitindah kan nunpi khawh lai? Zei nih dah nunpi kho loin kan nun ah hin harsatnak kan pek timi tu kha kan ruahṭi lai. Tahchunhnak pakhat ka chim lai. Pa pakhat nih hin a fanu te kha a chim i, ka fanu ti tanghra na, na phan cang, na ihnak hi ṭha tein na tuah lai i college na kai cang lai. Inn an um ti lai lo, campus am cang lai cun na mualpho lonak caah neihnak ṭha tein fim a ti. A fanu te cun ca rak ṭial cu ka pa nih zinglam sullam pasarih cheu ah na ihnak ṭha tein rak fim a ka ti. A pa cu thaizing rak rai ka fanu te bia kan chim kan thei maw thei ti ka pa hi ka ca ka ṭial ko ka thei ko ti. Thaizing rak ra ṭha ning a ihnak cu fim bel lo cu ka fanu zeitin na ihnak cu na fim maw ti ka chim kha na thei maw thei ti ka pa na ka chim hi cu ihnak kha zingka tein na fim lai college na phan cang lai high school na si cang nute na si nungak na si cang na fim lai tiah ka chim ka thei ko ka pa ti mah lawng si lo Greek holh zong ka theu Hebrew holh zong ka thiam cang a ti a luat in bahat rak ngah cang cu thaizing kip tu rak ṭha ṭhan ka fanu kan chim kha na thei maw ti thei zeidah kan chim ka fanu na ihnak kha rak fim nangmah te i fim cang na ka ti Hebrew holh zing tin chim Greek holh zeidah chim ti a pa kha chim kho tuk cang asinain a ihnak kha fim bel lo cu Zumtu tampi cu mah bantuk kan si lo mei. Phung kan chim Greek holh he Hebrew holh nih zeidah chim, Mirang holh nih Bible i King James Version nih zeidah ti, Kawl holh nih zeiti kan chim lengmang tein kan innchungkhar lei ahcun mah bantuk kha si tawn. Fim bel lomi. Mi khi vawleicung biaknak lei kan i Laimi hi very religious kan ti lai. Biaknak lei ahcun a pe ngaimi sinatin thlarau mi taktak hi kan tlawm ngai cu. Cuzan nihin ah biapimi cu thlarau mi kan si lo ahcun biaknak i peknak sawhsawh nih kan nun ah aa thleng bal lo. Biakinn chung lawng ah khin thlarau mi si khi kan i cuh lengmang i di kan i ṭamh. Kan dihlak in biakinn chung ahcun van, vancungmi bantuk kan si dih cu. Kan, kan i ṭamh dih, kan dawh dih, kan nih zong a dawh dih. Sihmanhsehlaw a biapi deuhmi cu kan nunnak tu kha a si. Khrihfabu upa pakhat zong kha a hrin ṭhan i a nupi kha a hrin ṭhan i a hawipa nih ka kawi ti hei na nupi a hrin ṭhan an ti biakinn chungah tetti khan lengmang kha kan hngar tuk e a ti. Khrihfa upa nih cu timi cu ka kawi na ka har na rak ka hngar hlah law ka nupi tu cu hrin ṭhan cang i a pawng ah ka um ngam ti lo a ka sik lengmang a ti. Ṭihnung tuk a ti. Cucaah a cheu hrin ṭhan cu khi kan hrin ṭhan tikah thlarau lei palik bantuk kan si cang cu. Mi, mi sualnak tlaih rumro khi kan hmang si lo mi. Mah ti kan pawng kum um khi an ṭih tuk cang kan vapa nih kan nupi nih kan fale nih an ṭih tuk cang cu. Cucaah cun nihin ah biapi deuhmi cu theihnak i chapnak in kan nunnak hi zeidah a chambau, zeidah kan, kan thlen kho lai ti kha Thiang Thlarau bawmhnak kan hal tuah lai mu. Cun youth camp ah tam deuh ka kal tawn i mino camp ah ka kal i ka cawnpiak. Khrihfabu America ram ah ngakchia nu te pakhat cu high school si. A timi cu siapa thla ka campiak ti. A mui ka zoh tikah khi ka zaangfak ngai cu. Zeidah thla kan campiak lai ti. A lungfak tuk i Tanga ka cawn lio in ngakchia te ka si lio in tu tiang hi inn ah rawl ka chuan hmunhom ka phiat washing zong cleaning zong ka tuah dih. Ka nu le ka pa nih hi zei caan paoh zongah mah hnak ṭha deuh tuah dingin a ka fial lengmang te. A ka lawm bel lo, ṭhatnak an bel chim bel lo. Mah hnak ṭha deuh a ka fial ding khi an beisei lengmang tikah khin ka nunnak ah hohmanh nih lunglawmhnak hi a kan chim bel lo ti. Cu ka ca nunnak hi sullam um ngei ti lo ti. I that ding hin voi tampi khua ruahnak ka ruahnak ah ka ruat tawn a ti. Cucaah cun thlapa thla ka zam piak ti. Ka ngaihchiat khawh ning cu wow, it's terrible. Ngaihchiatnak taktak si. Cucaah cun kan innchungkhar ah hin ho paoh nih harsatnak kan i nu le zeitin dah innchungkhar ah i zumnak kan nunpi lai hmasa kan chim lai cun cu nu le Khrihfabu lei ah kan chim lai mu mah ca cun ni mah hi ca te hi rak phawt u law i mah hin nan rak ṭial lai pahnih pathum hrawng rak phawt u law hmailei ah hnulei ah cang number one ZSC nan innchungkhar ah a hmasa cem ah number one issue nan innchungkhar lawmhnak a hrawhtu zei a si ti kha ca rak ṭial law cun break time ah ka lak ṭhan te lai mu. Zei nih dah nan innchungkhar lunglawmhnak a hrawh? Tam cem. Khatel kan chim cun thinhunnak a chuah tamter tu zei dah si timi kha kan zoh to lai nihin ah. Ball pen a ngei lomi nan ma? Okay, question kan nan thei dih ma? Halnak biahalnak kan nan thei dih ko lo mei? Zei nih dah na thin a hunnak a chuahter tam cem, na lunglawmhnak a hrawh. Cucaah cun nihin ah kan dihlak i kan timh ding ahcun a donghnak ahcun A donghnak ahcun kan dih training kan dih tikah vawlei vanram kan ti lai cu innchungkhar vawlei vanram innchungkhar heavenly home kan ti lai cu a si khawh ding kha khi nihin training kaimi vialte ca si khawh ding in thla kan cam mi si. Kha asicun kha ca rak ṭial u law maw rak ruat pa tu nan ṭial law tlawmpal ah rak ruat u law nan chungkhar zei nih dah vawlei vanram bantuk si ding a hrawhtu zei dah si? Bia kan hal lai i hika hin nan innchungkhar vanram bantuk siseh law a vanram bantuk a si cun tent siseh law kha rak zoh tu ma mah innchungkhar cio hell ram he a naih deuh kan innchungkhar cu a nuam lo tuk ah innchungkhar um cu ka lungre thei tuk nan ti cu hell ram bantuk a naih deuh tinak si kan innchungkhar cu a nuam tuk vanram zong hi mah hnak in a nuam deuh lai mu na ti cun 10 si law nanmah innchungkhar ka point zeizat dah na pek lai 0 to 10 0 in pahra tiang ah kha kanmah innchungkhar cio kan vun chim tuah lai maw hika lei hodah chim hmasa lai midang innchungkhar si lo nanmah innchungkhar. Come on, come on. Hodah chim lai? Nan innchungkhar hi a nuam tuk vanram bantuk siseh cu ṭhen na pek lai maw? Kan innchungkhar a nuam lo tuk hell ram he a naih deuh na ti cu zero siseh law i siknak, lungretheihnak, a asilo cun a a nomh chel nom lo chel a lai hrawng salai cun fai sila ti mark na pek lai til kun vun thok ko lai hodah thok lai? Come on, chim kha fak pin thang pin. Ei kha kha mah innchungkhar midang innchungkhar silo mo kha kalam vun chim tu kha. Come on. 10, okay, tha. Kha, va, cun van, vanram kai zong nan huam ti lai lo cu. Kha, van chim cio midang te kha. Mah le chungkhar su ko. Thut bun chim ko. Panga. Panga ti. Okay. Ho, midang. Yeah. 10, okay. Anung lei ah kan pakhat um ṭhan. Five. Okay, five. Nine. Alo chim rih lai. Nine. 9, 10. Okay. Cun nangmah nih nuam ngai na thei na ten nan na vapa nih fai hrawng rak chiah zong si kho cu si lo mei. Nangmah ca nuam tuk. Vapa ca fai hrawng three hrawng rak si cun lungre thei ngai si lai cu. Kan Lami pa pakhat hi a nu zong a nupi zong Khrihfabu bu nu bu upa a si. A vapa zong deacon upa a si. An chim biatak ma biatak lo cu ka amah cu ka hal bel lo ti. Rian second shift rian a ṭuan i inn a tlun tikah khin second shift cu 11 thawng inn an phan cu mu. Mi inn ah leng lengmang an ti. Ziah na tha ba lo mu inn an tlun lo an ti. Ka nupi rak i hngilh ta seh. A hngilh lo cu a ka sik lai caah ka, ka huam lo ti. A nupi ca cun innchungkhar ah bawi bantuk a si. Bawi cu lal maw? Bawi si ko maw? Oh, bawi bantuk a si. A vapa ca cu sal bantuk si cang cu. Ani a nupi ca cu 10 si lai, a vapa ca one round si lai cu. Mah kha si kho mi si. Cucaah cun ho ca zongah 10 si lo zongah at least 8 to 9 hrawng hi kan phan kho ding ka biapi mi si. Cu nu le pa zongah ca nuam ngai tein fale ca zero si kho mi si cu. Tu America ram in ngakchia pawl hi high school an dih tikah zakhat ah 60 70 kar hrawng hi Pew Research nih ma Bernard Research 66% zakhat ah 66 hrawng an ti. Biakinn an phan ti lo. Siang high school an dih tikah. Zei ruangah ti an hal tikah cun a phan lo biakinn a phan lomi pawl bia an hal tikah zei ruangah dah biakinn nan phan lo high school nan kai Sunday school nan dih tung zei ruangah dah si biakinn ah nan phan ti lo an ti tikah an chimmi tampi lakah pakhat kan mi Laimi ca zongah biapi ngai ti ka ruahmi cu kan nu le kan pa hi Khrihfa an si kan i zong Sunday school kan kai ko biakinn kan phan lengmang ko asinain kan nu le kan pa Ka nu hi Khrihfa upa hoi na ṭuan, nubu upa hoi na nubu upa hoi na ṭuan. Biakinn chung ah he cawlcangnak a tel na a tel lengmang na ten a vapa he a daw kho lomi mah bantuk Pathian kha kan herh lo an ti. Ka nu Pathian hi ka ngei ve sual lai ti ka ṭih tuk an ti. Khrihfabu a pe lengmang, a thlacam lengmang, Bible a rel, he a pe na ten innchungkhar a vapa hmanh a daw kho lomi Pathian cu zeicahdah ka herh lai? A pa kong a chim tikah ka pa hi deacon upa ṭuan, Khrihfabu volunteer a ṭuan, he chet mi a sik hna. Sihmanhsehlaw a nupi hmanh do kho lomi ka pa Pathian cu zei ah ka herh lai? I'm scared of my dad and my mom, my parents God. Ka nu le ka pa Pathian bak hi ka ṭih an ti. Cucaah cun nihin ah biapi mi cu na nu na fa nih nangmah Pathian kha ngeih duhnak an ngei lai maw? An ṭih lai maw? Mah kha biapi mi a si. Abraham sinah Pathian nih thluachuah pekmi cu nangmah thluachuah kan, kan pek bantukin nangmah a hmutu vialte hna nih thluachuah ka sinah a kan hal lai ti. Khaleleng chimmi cu hngarawk tlak Pathian ka si nangmah na ngeihmi Pathian hi na pawngkam ummi nih ngeih an duh ve lai ti. Nihin ah kan hal duhmi cu nangmah ca hal question cu na fale nih na ngeihmi Pathian kha ngeih ve an duh lai maw? Na thluak in a theihmi Pathian bia kha a biapi tukmi si lo, na nunpimi kha a biapi deuhmi si. Khrihfabu na cawlcangnak kha tampi cu kan nih Pathian caah kan ti kan i pek lengmang mi khi Pathian khi kan i bawmh herh lo dakaw. Kan i chawva herh lo. Nang nang le kei faitham te hna herhmi si lo. Nan thin hung sual lai maw nu bu pawl? Kan i Pathian i bawmh kan tim tawn i he chati kan zai. Khrihfabu kan duh ning um lo tikah mah ti deuh sila mah ti deuh sila Pathian hi kanmah ruahnak idea khi ruahnak khi Pathian a herh dara kan hei ti tawn mi khi kanmah lila nih khin Pathian cawlcang kho lo ding Thiang Thlarau cawlcang kho lo ding kan hrawh tawn mi si. Innchungkhar zong a si ko cu. Thla kan cam i kanmah nih kan zum lo si cun kan zumh lo si cun Thiang Thlarau aa phuang ti lo a cawngcang kho lo na zum lo cun na thlacam in na hmu lai lo ti. Cucaah cun nihin ah nangmah le mah i tuak law nangmah le nak kha na chim lo zong rak mak i rak pe nan innchungkhar zei bantuk dah si nan innchungkhar a dam lo si Khrihfabu dam kho lo society miphun zong dam kho lo. Cucaah nu le nan biapi tuk tinak si. America ram ah tu sianginn ah i meithal aa kap lengmang mi khi nan thei tawn ko lai. Sianginn ah asilocun Walmart ti bantuk mall zongah mibur mibupi umnak ah meithal a kap tawn mi khi zei bantuk minung dah an si ti cun zakrat 80 nak i tam deuh khi broken family innchungkhar buainak i a ṭhangmi ngakchia pawl an si. Innchungkhar i buainak i a ṭhangmi ngakchia pawl kha zeidah cang tiah an lungfahnak he an ṭhan tikah vawlei cungah an lunglawm kho ti lo i mi cungah an thinfahnak kha a puak mi a si. Cun hika America ram ah thawng in a tlami zong khi minung tampi thawng a tang tlami an um. Repeated defendants an ti. A cheu khi thawng tlak khi zei an rel lo. Thawng an tlak tikah thawnginn khi anmah inn bantuk a hmangmi zong an um cu. Atu le tu thawng a tla lengmangmi pawl khi ho bantuk minung dah an si cun zakhat 80 nak tam deuh cu broken family ram an si. Single parent, nu siloah pa pakhat nih a zohkhenhmi hna an si. Higa broken family kan um si cun ngaihchiatnak ding ah ka chimmi si lo mu. annih tampi cu hika cun a tam ngakchia khi zakat 50 tluk deng khi average cu single parent nu lu silom pa lawng zohkhen mi an si. Black minahang minak pawl hoina cu zakat 70 tluk maw statistic pakhat nih chim ning ahcun ngakchia khi nu lo le pa lawng nih zohkhen mi hna an si. Hi vanduainak vanchiatnak i a thimi chiattongmi cu tlawmte an si. A ngei lomi hna nih innchungkhar an zohkhenh tikah a broken family nih khan fale kha an zawtnak i an ṭhan society ah buainak chuahtertu an si. Cucaah cun nihin ah kanmah nu kan si ruangah kan rian hi mi hmai ah kan dir lo ruangah pastor hna kan ṭuan lo ruangah kan rian kha a hme tiah ruah ding si lo. Innchungkhar a dammi fale si ding kha biapi mi. Vale ca innchungkhar kanmah nih ṭuanvo latu ding kan simi kha biapi mi si. Cucaah cun nihin ah di kanmah nihin a rami vialte keimah hi kan innchungkhar ngandamnak ca le kan innchungkhar nomnak caah ṭhatnak caah rian ngeitu ka si tiah ṭuanvo a lami pakhat ahcun ṭuanvo kan ti ko lo mei? Responsibility ni mirang holh in cu mu. Latu ṭuanvo latu keimah ṭuanvo si tiah a latu kan si ding kha number one ah nihin ah kan sawm duhmi hna an si. Zeitin a si khomi a si. Zeitin Pathian bia nih zeitin chim ti cun nu hna ti Peter chungah ti First Peter a ngan pathum Cu bantuk ṭhiamṭhiam nu nih nan vale kha nan nawl an nawl nan ngaih awk a si. Cuti nan tuah ahcun nan vale lak i Pathian bia a zum lomi hna nih khan nan ziaza a ṭhami thawng cun Pathian bia cu an zumh lai. Nan caah bia kaa khat chim zong a herh lai lo ti. Zeitintiah zeitluk in nun thiang in dah nan nun ti le zeitluk in dah nan upat hna kha anmah nih an hmuh kho lai. Lenglei ṭamnak sam phiar ning te hna, nan ṭhi le nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chung muru ah a um awk a si. Hi cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin Pathian mithmuh i a sung bikmi thil a simi kha a si tiah a ti. Kha hika nanmah innchungkhar ah nan vapa kha zumlotu hmanh a si ah nangmah na chim hau lai lo na bia chimnak na nuntu ning nih khan a thlen lai ti. Khatile kanmah ziaṭhat ning in an thleng lai ti khatile kan chim cun Thiang Thlarau na chungah bawi sinak na pek tikah Thiang Thlarau nih na pawngkam minung kha a thlenh te lai tinak si. Ni bawi sunu chim kha keimah ka pekmi tinung ti a dingtu cu an chungin tinung a chuak lai ti. A source of living water kan ti lai cu nunnak tinung a chuahnak tu kan si awk si. Cucaah cun na theihhngalhnak zei bantuk nubu na ṭuan bel maw, silo degree na ngei maw, rianṭuan ah zeizat na ngei, na thuam zeidah na ngeih timi a biapi deuh mi kan chungah zeidah a chuak kanmah pawngkam ca. Cun nu nih kan ruah ding cu hi kha a chimmi kha kanmah nuntu ziazan kha ziaza tu in teitu thlengtu kan si ding kha aa thlengtu maw kan pawngkam minung thlengtu chungkhar thlengtu kha na si kho tiah Pathian bia nih chimmi si. Cun Bawi nih chimmi kha nunnak tinung tinung a luang lai ti nunnak tinung a luannak lunglawmhnak tinung a luannak kha na si lai timi kha a chimmi si. A si ko ding kan zum ma? Zum ma? Khua. Mah si khawhnak ding ahcun number one zeidah biapi? Zeidah biapi lai? Okay. A hmasa cun hrin ṭhanmi khamhmi kan si kha biapi mi si. Cucaah nihin ah nu pawl tutan cu a hlan 70 80 hrawng ah khan Laimi cheu nih khamh piangthar hrin ṭhan timi kha biafang an rak hman tukmi si lem lo hlan ah cun ti an hrin ṭhan lo tinak si lem loin a cheu nih piangthar hrin ṭhan ti kha chim tikah an duh lem lo i atu cu ho paoh nih na hrin ṭhan lo ti cun mi velh zong kan poi ti lem lo bantukin an hrin ṭhan dih cu ti. Na hrin ṭhan lo kha ti dikon upa na na hrin ṭhan lo dikon upa na ngeih na um ti sin an thin hung colh cu. Kawlram i rami pastor pakhat Baptist pastor pakhat kan naunu pakhat nih Atlanta kum 30 leng pastor ṭuan cangmi si cu kan naunu nih pastor pa na na piangthar maw ti a thin hun tuk ding cu. Zek kum thom sung le pastor ka ṭuan cang i nangmah nih cun na ka hal ti. Hrinṭhannak timi cu Thiang Thlarau kan hrinṭhan tikah Thiang Thlarau kan ngei. Kha kan dil le kan hrin caan cang ma biatak te a si. Kan kan kut phar thua si hrinṭhan mi cang. Ka hrinṭhan bak timi. Come on, come on. Hringṭhan hrih lomi nan um si cun biatak te si. Khrihfabu chungah ningzak ding si lo maw? Ah, hrinṭhannak ka herh ko, ka fiang kho lo. Hrinṭhannak tein a thei lomi zong nan um kho. Zumh khat le kan pupa chan lio ahcun hrinṭhan timi biafang kan hmang lem lo. Zumh timi tu kan hman a si. Cucaah cun mah khi hrinṭhan dan phun khi a phunphun a um i tlawmpal te ka vun chim ta lai di. A cheu nih hrinṭhan timi biafang khi an rak hmang lo i kan pupa chan lio ah khin zumh timi tu khan hman dingah mah kha a khat ṭhiamṭhiam mi a si. Kha a si cun Cikhat tein kan hrin ṭhan dih kan ti. Na pawngkam ummi kha one minute in one minute ah na hrin ṭhannak kong na vun chim tuah lai maw? Kha time set ka set lai. Hrin ṭhannak testimony nan chim tikah kan i Laimi testimony kan chim tikah in 30 minute hoinak kan chim i ti. Okay, tuanbia hoinak kan chim tawn i. Ah, testimony nan chim tikah teti nan khan tikah thil pathum um lai. Hrin ṭhan hlan, a hlan ti. Cun Jesuh he i tonnak. Zeitindah na hrin ṭhan? Cun a hnulei ah thlennak kan ti lai cu. Zeidah na nunnak ah aa thlengmi thil pathum a tel lai. Na chim lai, na ruat cang maw? Nangmah pawngkam sin na chim lai. Ka hrin ṭhan ning cu mah tikah ka hrin ṭhan hlan ah zei bantuk ka si? Misual ka sining kaa theihnak ti ka hrin ṭhannak Jesuh Khrih ka caah thi tho ṭhan i ka zumh cun ka nunnak a thlenmi zeidah si timi kha kan ready cang maw? Na pawngkam minung pakhat pakhat kha pakhat nih a chim hmasa lai cun kha ready ka ti tikah nan thok lai maw? Nan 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 tuakmi nan nan hmu cang ma? Kha pakhat nih thok pakhat nih thok hmasa 1 minute in. Kha nan dih cang maw? Khat pakhat lawng maw dih pahnih? Oh, minute pakhat lawng caan ah 30 second nan dih cang dih. Okay. Tha. Zeidah biapi ti cun Pathian bia nih a chimmi cu John ngan pathum hme pathumnak Jesuh nih biatak tein kan chim ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak kha a hmu kho lai lo a ti. Na hrin ṭhan lo cun nan innchungkhar ah Pathian pennak kha nan tem kho lai lo. Nangmah nun an tem kho lai lo. Cu hrin ṭhan ah kha biapi mi si. I church doctrine si lo maw? Baptist doctrine, Presbyterian doctrine si lo maw? Cu Bible nih chim mi si. Cucaah phungchimtu nih phungchim tikah mah chimmi Bible he aa pehtlai maw si maw timi kha nan zoh lengmang ding kha biapi mi si. Cucaah cun hika a hrin ṭhan lo a si ahcun Pathian pennak na hmu kho lai lo ti. Cun Roman a ngan 14 pas 14nak ah maw kan vun rel lai. Roman man 14 17nak ah kha kan vun rel lai. Zeitintiah Pathian pennak cu ei le din si lo. Thiang Thlarau thawngin daihnak le dinnak le lawmhnak si. Kha zei le zei ti? Daihnak, dinnak, lawmhnak kha peace mirang holh peace maw dai tein nun khawh na ruahnak na lungthin midang he pehtlaihnak zongah dai ziarmar in nun khawhnak si. Vawlei cungah virus zong an buai ko lai, politics an buai ko lai, biaknak lei an buai ko lai, sumpai le chawva lei an buai ko lai. Sihmanhsehlaw innchungkhar nangmah chunglei nunnak kha na ruahnak na lungthin ah dai ziahmai nun khawhnak kha a si. Cun dinnak kha zei na tuah vialte a dingmi nunnak kha dun khawhnak a si. Pathian pennak tang na nun tikah. Cun zeiti ti cun lunglawmhnak a ti. Na lunglawmh khawh lo tikah hmasa na na vapa ruangah na fa ruangah na lunglawmh khawh lo tikah na pawngkam minung kha an palh le palh lo hi kan tuak lengmang si lo mei? Ka vapa sual ning hi ti kan tuak lengmang kan tuak lengmang tikah a palhnak kha fanghram an cucun kan ruahnak ah tingkhat man hrawng kan ruat cu mah nih kan lunglawmhnak a hrawh dihmi a si. Cun nihin ah nan theih dingmi cu Khrihfabu kong na lungre thei si cun Khrihfabu a buai tuk ruangah na lungre theimi si lo, nangmah ruahnak tu kha buaimi si. Nangmah keimah ta si ṭung lo Khrihfabu cu si lo mi. Aha Khrihfabu ho dah si? Kanmah hi Khrihfabu kan si cu si lo mi. Na vapa kong na lung buai tuk si cun hmasa cem ah na tuah dingmi cu na vapa na sik hlan ah nangmah ruahnak tu kha dai hmasa kha herhmi si. Na thinhun bui na holh tik bia na chim tikah zeiti cang cun a ṭha ciami kha kan hrawh. A chiami nakin a chia chin lengmang. Kanmah kha kan tel lengmang cu. Cucaah Pathian pennak tangah hika hin a nungmi Pathian pennak tangah a nungmi Khrihfabu innchungkhar kan si ding kha kanmah rian a si. Cucaah Peter nih a chimmi kha nangmah kha Pathian pennak tangah na nung i daihnak in na nung, na ruahnak kha a dai peng, na vapa zei bantuk um zongah dai ziahmah le ruahnak he lungthin he dawtnak he na nung i dinnak he na nung tikah nangmah nunnak kha an hngar lai na vapa nih. Cucaah biapi kan i kan chiah tawnmi hi Laimi nih biapi ah kan chiah tawnmi cu mibu lakah cawlcang ning hi biapi tuk kan chiah tawn cu. Biakinn i pumh a ṭha. Pathian pennak tang a nungmi Pathian thiang thlarau a hruaimi hna cu biakinn ah aa pum lo in um kho lo. Pathian bia lo in um kho lo maw? Pumh kha ṭha. Sihmanhsehlaw a biapi deuhmi cu mibupi kan cawlcangnak hna biapi nih kanmah pumpak nunnak tu si. Thiang Thlarau hruaimi nunnak. Cucaah cun Roma ngan pariat a hme pakuanak ah Khrih Pathian Thlarau a ngei lotu cu Khrih ta an si lo tiah a ti. Hleilinak ah Pathian Thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fa an si tiah a ti. Nihin ah a cheu nih cun America ram ah ka vapa hi i thleng deuh selaw a ruatmi nan um ko lai. Deacon pawl nih ka nupi hi i thleng deuh selaw tiah a ruatmi nan um ko lai. Kan Khrihfabu kan pastor pawl i thleng deuh hna selaw tiah na ruatmi nan um ko lai. Ka fale i thleng deuh hna selaw tiah ruatmi nan um ko lai. Selaw timi kha Satan hlennak si. Nihin ah kan hrawh cang lai. Midang i thlenh kha hngak ti hlah. Pathian nih interest a sequence mi hi nangmah i thlenh si. A hmasa. Midang i thleng sel ti na ruah lengmang chung cu na dam na thih tiangah na thleng na lungre theih peng ko lai. Laitlang Thlantlang peng sirah nu pakhat Malaysia rak phan i a phan tikah a lunglawm tuk. Malaysia LCF rak pum i Malaysia kan in pawngkam nu thlacam sau ngai tetti khan sau ngai nu kha um ti lo i ah ka nuam tuk cang. Okay, a nuam tuk cang, tetti khan aa lawm tuk. Thlanga thlaruk a rau tikah cun amah nu hna khi A huat deuhmi panga hrawng hmuh ṭhan. Malaysia khan kum khat kum hnih kum thum um cun a ra lungre thei ngai a zai peng. US rak phan Indianapolis rak phan rua. A phan ka te cu lunglawm Malaysia mah nu panga kha um ti lo ka lawm tuk a ti. Thlanga thlaruk hrawng a phan amah hnu nak sual pahra hrawng hmuh ṭhan. Khrihfabu a ṭhial a thleng hlei lo, state a thleng a thleng hlei lo. Kanmah chunglei tu si. Kan i zumtu Thiang Thlarau nih a hruaimi cu Buddhist lakah Muslim lakah zumlotu lakah um zongah kanmah tu ceunak kan si awk si. Nina kan sawm hna nan dihlak in. Mah ceunak na si khawh ding kha biapi mi si. Nangmah nangmah zei naa rel lo zong si kho men. Pathian nih an dawt i amah lamkaltu palai ambassador an thimmi hna kan si. Cucaah cun zumtu unau hna nih nah a nung rihmi cu kan dihlak in kan nunnak Pathian nih hman a duh rih ruah nunnak kan pekmi a si. Ke zong thla ka cam tawn Bawipa ka ngakchia lo keimah duhnak ca ka rak lam ka rak kal cang ka duhnak paoh ka kal ka chok ka nu le pa bia zong ka ngai lem lo ho bia man ka ngai lo keimah bia man ka ngaih cawk lo in tam tuk ruahnak ka ngei ka ti atu cu Bawipa nangmah duhnak tu cang seh Sinain ka nunnak hmangin rian na lim cang sin rak ka la zokzok inn ah ka tlung ding ka ready cang Nunnak na pek rih ahcun na hmang ko lai ti ka zumh. Nunnak na hmang na hmang kan duh chung paoh rak ka pe. Hman ding na ka hmannak rian na ka phawmi ka lim khawhnak caah a herhmi vialte zong na ka pek lai ti ka zumh ti. Nangmah nunnak ca zong ah nihin ah na pawngkam minung kha thlen i tim ti hlah. Nangmah tu kha thlen ding Pathian nih number one Pathian chia a si. Na pawngkam minung thlen ding na timh lengmang chung cu na lungre the peng ko lai. An thleng an her maw? An her e. Kanmah bantuk an si dih ko cu. Kanmah bantuk an si lo mei. Cucaah cun nihin ah hmasa cu hrin ṭhanmi na si tikah cun Pathian kan herh. Hrinthar kan si tikah cun zei si? Thiang Thlarau kan ngei. Hrinṭhannak kong kha tlawmpal a fiang setsai lo min sual ah ti. Pakhatnak ah kan chim cang bantukin kan vun kir ṭhan lai maw hrinṭhannak kong ah khan. Pakhatnak ah hika a herhmi cu misual kan sinak kha misual kan sinak kha Thiang Thlarau nih an theihter lai i Bible na rel tikah pastor te phung an chim tikah cawnpiaknak hla na ngaih tikah misual kan sinak na thei ko lai. Roma ngan pathum Roma ngan pathum hlei 23 nak ah zeidet chim? Kan dihlak misual kan si dih. Paruk 23 nak ah misual man cu thihnak si ti. Cu thihnak in a kan kham i Pathian nih Jesuh Khrih kha kan ca a thi cang. A thih cang ruangah kan nih sualnak vialte kha a zumtu vialte Pathian nih a fa si khonak kan pek tiah John ngan pakhat hlei ni nak ah ti. John cakuat a ngan pakhat hme pathumnak zongah Pathian nih a fa a kan dawt ning i a fa tiah a kan auh ti. John pathum hlei ruknak ah Pathian a vawleicung a dawt tuk ruangah a fa, a fa ngeihchun a pek ti. Rom ngan pahra pakuanak ah Jesuh Khrist Pathian fapa a si. A thi tho ṭhan. Ti na lungthin na zum i na murka na phuan sia cun khamh na si. Sinain kan i khamhnak ah khan tampi cu i kanmah le i thlennak kha biapi tu kan rak chiah tawn i ti. Cheu cu i therh phunphai Thiang Thlarau nih a ka therh lai maw ti bantuk ruahnak kan rak ngeimi kha kan rak ruahnak a palh tawn mi a si. I American citizen ngah cangmi nan ma tu American citizen. Okay. American citizen nan ngah tikah nan hmai khi a ngau deuh maw zeitin? A thlen deuh. Mirang nan lo deuh maw? Nan sam te a rang deuh maw zeitin? Oh. Mirang holh te nan thiam deuh maw? Ah, zeitin? Mirang rawl te nan duh deuh maw? Ah, okay. Zeidah a thlengmi cu si? Nan i thlenmi um maw nangmah lei ah? Na ngam deuh ti? Mirang rawl nan duh deuh lo te. American citizen si cun Mirang rawl ei ding si cu. San khoika dah na citizenship sinak cu um? Khoika dah um? Khoika dah um? American cozah si lo me. American government office um cang cu. Nangmah min kha ho nun ti khan Biak Iang. Nu Biak Iang kha hika American citizen si cang tiah ca an ṭial cangmi si. Mah kha Kawlram ralkap Min Aung Hlaing nih a hrawh kho lomi si. UNO nih hrawh kho lo, Chinese government, Russia, Putin zong nih hrawh kho lomi si. Hohmanh vawleicung nawlngeihnak in a hrawh khotu um lo. American government nih President sign thu cang Biak Iang ti. Ni kha American citizen a si cang tiah an ṭial cang. Nangmah le cun Mirang holh na chap hlei lo. Na sam zong mah ṭhing, na duhning zong na vapa na thleng hlei lo, Khrihfabu na thleng hlei lo. Na ṭhutnak peng te na ṭhu ko. Khoika American government ah min ṭial cang mi si. Mah bantukin khamh kan si cang. Pathian nih a kan kan sualnak vialte kha chiah ti lo i Pathian Jesuh Khrih kan zumhnak ruangah a fa a kan cohlan cang ma si. Come on, amen. Cucaah nifatin tein nangmah ruahnak in i thlen kha i tim ti hlah. Cun nangmah ruahnak in nangmah nunnak lei ah i thlennak he zoh ti hlah. Pathian nih an tuahpiakmi tu kha na zoh awk kha si. Cucaah atu tiang hi ka nu ra lo i ka vun chim ṭhan lai. Mah kha chim ti hlah ka ti na te na um lo. A rat lo ruak ka vun chim ṭhan lai mu. Ka nu nih nangmah bantuk pastor cu ka hmu bal lo ee. Ah na si kho lo tuk ti. Praise the Lord, amen. Hi keimah bantuk pastor na kawl lengmang cu vawlei cungah pakhat lawng ka um na hmu ti lai lo ka ti. Mah cu ka chimmi si lo na zia hi luhmu zong thiam lo tuk ti. Kei Laitlang kam lo ne ka sa tuk ngakchia ka te ka si kum 20 hrawng ka um ti lo tikah khan Lai Lai nunphung tampi ka kal tak mi um cu ka zia ka holh khi i hi hi ka le America a sawhsawh ti ka ruahmi ka cheu nih an thinhun zong hung tawn ni um. Ah caan caan cu har pah ka ti. Nunphung zong na thei lo lungmui zong na ngianh tuk a si kho lo eh pastor ma bantuk praise the Lord amen ka ti zia na ka serset maw na nupi na ka ser maw si lo a ka dawt cemtu na si kan dawt cemmi nu na si mah hman nih pei a si kho lo na ti lio ah sualnak ngei lo Pathian Pa Jesuh nih ka sualnak vialte ka pek piak cang i a si kho a ka ti cang caah ka lunglawm tuk na si. Come on, amen. Satan nih na lunglawmnak kha an hrawh lengmang lai. Cun misual nu, misual pa, na si kho lo, na vapa zong nih an soi, na fale zong an soi, Khrihfabu an soi, nangmah le mah zong naa theih ko, misual na si an ti tikah khan Satan tli cross ka zoh tuah na ti kho ding kha biapi si. Mi nih an soi tikah nubu upa na ṭuan an ti tik zongah nangmah maw nubu ṭuan zeidah na si na vapa nih sik zei na tuan bia vialte an chim tikah praise the Lord amen na ti peng hau. Culo cun sualnak kong he pehtlai in nan thlarau a ngandam lo cun nan lungthin nan ruahnak ngandam kho lo nan lungthin zong ngandam kho lo. Bik a bik takin hruaitu nan ṭuan tikah innchungkhar zongah nu le va zong zeitik hmanh ah zakhat zakhat lungtlinnak um kho bal lo. Kan i thlen ding hi a dih kho lo kan thih tiang si. Na vapa zong na nangmah zong na si. Kan dihlak si. Mah lakah khan a chambau buin kan nung i chambau buin kan thi ko lai. Amah Jesuh Khrih a rat tik lawngah kan tlamtling te lai. Tlamtlin lo kha lungre theih ding a si lo. Cucaah na tlamtlin lo nangmah nangmah theih tikah Bawipa keimah le keimah man kaa daw kho lo, ka lunglawm kho lo, a si kho lo ka ti lengmang. Sihmanhsehlaw a si kho na ti Pa sin Jesuh Khrih nih a kan chimpiak lengmang cu mu. A lunglawm te lunglawm bia na chim ding kha biapi mi si. Nangmah nunnak ah na thlarau a ngandam ding kha biapi mi si. Pathian he nangmah kal lakah mu. Mah lo si cun nan thlarau a dam lo si cun na thlarau ngandam lo si cun na nunnak ngandam kho lai lo. Thlarau dammi mu. A dammi nan si har, nu nan si har. Cu lo cun nan rian tampi lakah Pathian he caan nan hman i na lung a dam ding kha biapi. Cucaah cun khamnak kong ah kan vun kir ṭhan lai. Nan dihlak in na zulh kho maw? Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si. Keimah caah a thi. A tho ṭhan tiah ka zumh. Cucaah khamh ka si cang. Cun Efesian a ngan pahnih chungah zeidah chim ti cun nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumnak thawngin a si. Khamh nan hmuhmi cu nanmah tuahmi si lo. Kan nanmah tuahmi si lo maw? Na pum ruangah si lo, cheura cheukhat na pek ruangah si lo, faitham na kholh ruangah si lo, nubu pa na ṭuan ruangah si lo, fa na ngei ruangah si lo, zei ruang hmanh si lo, amah nih laksawng an pekmi a si ti. Pathian laksawng a si ti. Come on, amen. Mah kha nifatin tein khamh ka te lawng si lo nifatin tein na chim ding kha biapi mi si. Khamh ka si cang. Zei bantuk sualnak kha Satan na ruahnak chungah na sualnak kha tlamtlin an chim lengmang lai. Nifatin tein an chim lai. Na hngilh ka te zongah na hun thawh na thawh ṭhan tikah oh na ngaihchiat lio zongah khan oh khamh na sinak ah a biapi cem na chiah ding kha biapi si. Kan ruahnak chungah biapi tu kan ruah lengmang mi khi kanmah felnak kan kawl tikah fel na timh paoh ahcun na fel kho lo ning kha na thei lai i na ngaihchia lengmang lai. Keimah zong ka si 1999 ah ti siang India siang MTH ka dih cang i sihmanhsehlaw keimah lei fel ka tim. Siang ka kai lai Genesis in a dongh tiang Bible hi ka thei dih lai ka nunpi lawng ah pastor ka tuan lai ka ti. Kum thum BTH ka dih. Ka kei ka ca cun nun hi zudin lo kuak zuk lo zing thaw caan ah ih ti bantuk khi ralkap training ong cangmi ka si ka ca fawi tuk. Sinatin ka ruahnak hi a thiang kho lo ka thin a hung tawn mi ngaihdam khawh lo zong ka ngei. Mah tikah ah Pathian kei cu si kho lo pastor tuan ding ka si kho lo ka ti. Asun ka siarem lo i ka hal ṭhan kum thum ka hal ṭhan tikah kum thum Pathian caan ka pe MTH ka dih ṭhan. Mah tikah cun kum thum chung Pathian ka try ṭhan lai ka thianghlim khawh ka ṭhat khawh cun pastor ka ṭuan ko lai ka ti. Kum ruk chung he chet chun le zan ka cawn tikah ka let hmioh cang ka thih tiang pastor ka ṭuan ti lai lo ka ti. Mah tikah USA ka rai ning an lei ka rak cawng mi si. New York ah ning an tik pan political science ka rak cawng i ka Indiana University ah ukchuk yi lei rak cawng ṭhan mi si. Ka chim duhmi cu keimah nunnak zongah keimah le felnak ka zoh peng tikah keimah a si kho bel lo tiah nihin tiang kaa chiahmi a si. Sihmanhsehlaw a si kho ka ti ti cu a kan khamtu Jesuh tu a si. Come on, amen. Cucaah nangmah le mah i zoh ti hlah. Kan thih tiangin nangmah an huatu hna nih cun na thih hnu zongah na thlanmual funeral service na rak lai an ṭin pain mah nu kha a thih kha ṭha deuh ko. Na sualnak khan chim te lai cu. Asinain Jesuh nih kan sualnak kha a chiah ti lo, a hrawh cang. Pa sinah kan chimpiak tu kan ngei. Come on, amen. Ah, khamnak kong kha hmasa nifatin tein nan chim nangmah le thlalang na zoh tikah Pathian fa ka si ni khamh ka si cang ti kha chim lengmang. Satan nih an hrawhmi na thluak chung an rawn piakmi kha chim ti hlah. Falam kanmah kan chungkhar simi kan ninu pakhat nih khin Hakha Bawihrin va a ngeih cu ka uar ngaimi chim peng cu anih kha ka pu ti lakphak ti kan ding lai lo maw ti Bawihrin pei kan si cu kan ding lai ta ti si lakphak ti si Bawihrin hau theng maw rawl ei zong ah khan makphek ka pu nakphek na duh maw ti ah ei lai cu makphek lo Bawihrin rawl kan ei bel ṭung lo ah ti zei tuah poah ah Bawihrin a chim lengmang cu a hlan lio Bawihrin cun iwa a ngai cu ti kha ro kha Falam zong ah khi zeiti zong ka pu zeidah a pin sin cang cu nih kha ka pu zeidah na ṭuan ti ai Bawihrin cu kan ṭhu sawhsawh ko hi ti amah kha ka uar ngai mi cu cucu kannih Khrihfa cu piangthar mi cu Pathian fa pe ka si kan ti lengmang lai. Come on, amen. Ca Laimi sinak si lo, Zophei sinak si lo, Falam sinak si lo, Baptist sinak si lo, Pathian fa ka si ti kan chim lengmang lai. Na vapa nih zeidah na sin ti zongah, mi nih na fa nih zeidah na si ti zongah, Pathian fa ka si kan chim lengmang lai. Na ruahnak i na ruahnak kha na kai na chimmi kha na tei lengmang cu. Cucaah panibia na na tuak lengmang na tuak lio ah khan mi nih an chon tikah nan i chon tikah na ruah na ruahnak kha tlau tawn si lo mei number khi kanan na tuat tikah khin mah cun nangmah le nangmah na chimmi kha biachia chim loin thawngṭha tu kha nangmah le nangmah na herh deuhmi si kha asicun Thiang Thlarau i nunnak tu kha kan hei hrin ṭhanmi cu kan dihlak in Thiang Thlarau a ngeimi kan si. Cucaah cun Thiang Thlarau hruaimi nunnak kha Thiang Thlarau nih a hruaimi hruaimi nunnak nan ngei lo ahcun Christian nun hi Thiang Thlarau hruai lo in nun khawh si lo. Nangmah nangmah naa thlen kho lo maw nihin ah Pathian nih number interest cu vawleicung ah Pathian nih Genesis a ngan pakhat 27 ah Pathian nih amah muisam lo in a kan ser. Sihmanhsehlaw sualnak nih a hrawh. Mah a hrawhmi kha Bawi Jesuh vawleicung a rat tikah amah kha ser ṭhan dingin a rami a si. Remh ṭhan ding a rami a si. Sihmanhsehlaw nangmah keimah kan i remh kho lo ti kha na theih cikcek lo si cun na lungre thei tuk lai. Nan, nan si dih men ko lai ka zumh. Zumtu nan si tikah. Kei zong keimah le keimah khenh ka timh lengmang ti ka lungre thei tuk. Cun thleng naa timh a si cun vawleicung ah a sual cem na hmuhmi kha nangmah na si ko lai. Nihin ah nangmah hnak i a sual deuhmi nan Khrihfabu member na hmuh si cun nangmah le naa tuak ṭhan hau. Paul nih zei chim ti cu vawleicung ah Pathian Fapa cu mi misual pawl kham ding ah rai keimah hi misual cem ka si ti. The chief sinner. Kan cu kan ruahnak khi cu a sual ah kan ruah lem lo, kan tuahsernak lawng khi sual ah kan ruah cu si lo mei. Bawi nih cun pa pakhat in nu khi zohnak kha a mit in caknak he zoh cun a sual cang a ti. Na biachim na lungthin i mi huatnak na ngei cun huatmi na ngeih hoi hna cu cun mi that na si ti. Mi that cu van cung pennak an lut lai lo ti cu. Kan dihlak in kan si. Sihmanhsehlaw a kan thleng kho tu cu Ezekiel 36, 26, 27 ah Ezekiel 36, 26, 27 ah zei chim ti cun thlarau kan pek lai ti. Ka thlarau kan pek lai i lungthin thar kan pek lai ti. Nan lungthin lung bantuk a simi kha kan thlen piak lai i lungthin thar kan pek lai. Mah nih cun ka nawlbia bantuk i nun khawhnak lam ah an hruai lai ti Bawipa min thang chin ko seh. Cucaah cun zumtu nunnak innchungkhar ah Thiang Thlarau hruaimi Pathian pennak tangah a nungmi nan si ding kha a biapimi a si. Hika 1 Corinthians 6:19 zongah nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw ti. Nan pumpi kha Thiang Thlarau biakinn a si. 2 Corinthian a ngan pakhat 22 zongah Pathian nih cun amah ta kan sinak hmelchunhnak kha kan cungah a khen i kan ca i a chiahpiakmi a dihlak amah khaan caah khan kan lung chungah Thiang Thlarau kha a kan pek rih. Ka tampi ka rel ti lai lo maw? Tawinak in nan innchungkhar ah biapimi cu Thiang Thlarau hruaimi Pathian pennak ta a nungmi nan si ding kha biapimi a si. Vawleicung minung hi Pathian mithmuh ahcun thlarau lei in cu bu hnih lawng kan um. Pathian pennak ta a nungmi le Satan pennak ta a nungmi lawng an si. Kan i Laimi nih cun Baptist zuai khai kan i ti kan i ṭhen sawhsawh mi a si. Pathian pennak tangah cun Pathian fa vialte cu Pathian pennak ta a nungmi cu Pathian hmuhnak ahcun. Cucaah cun unau bantukin nan i ruah khawh ding kha a biapimi a si. Asicun kha chikhat ten Matthew a ngan paruk 33 nak kan van zoh to lai. Matthai a ngan paruk 33 hodah a rel lai? Thumruk kha 33 Matthai a ngan Mah hi kan kan van zoh tuah lai mu. Pathian kan zumh ning zei bantuk dah si kan kan zoh tuah lai. Kha hodah rel lai? Okay. Hika Bawi Sun i bia chim tikah sermon lakah khan tu Matthai a ngan pakhat in Matthai ngan panga in pasarih tiang kha sermon on the mount an ti. Kha vun zoh tuah mu. Mirang holh in cu Therefore seek ye first the kingdom of God and his righteousness and all other things shall be added unto you. Cucaah ti. Cucaah Bible nan rel tikah biafang pakhat te zong biapi maw? Cucaah a timi cu zei ruangah a chim ti cun a hmailei ah bia chim cangmi um ti si lo mei? Phone in i chon na cang ka te khin ama si cucaah ti nan chon bal maw? Asilo cun na hawipa lam ah nan in tong i cucaah ti nan thok bal maw? Thawk bel lo cu ca dah bia thawkmi cu na hmailei ah bia tampi chim im. Zeidah chim ti cun nunnak kong, eilidin kong, chawva kong, taksa kong Paul a chim. Vawleicung mi an kawl lengmangmi, zumlotu pawl an kawl lengmang kong chim. Cucaah nannih zumtu hna cu a pakhatnak ah nan kawl dingmi kanmah lei minung lei nih kan tuah dingmi kha Pathian nih kan chim cang. Jesuh nih kan cawnpiak. Pakhatnak ah number one dih nan kawl dingmi Pathian pennak nan kawl maw nan nih teh? Pathian pennak ka kawl ti zin ka dah ka zeitin na kawl? How nu an ti cu? Christina nu zeitin Pathian pennak cu na kawl? Khoika lei na Walmart ma na kawl Kroger lei ah? Thiang Thlarau kom na ka tha na mu maw? Zeitindah na hmu? Okay. Lawmnak, Thiang Thlarau pennak cu Pathian pennak cu zeitin um ti kha Rome ngan hlei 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 sarihnak ah Pathian pennak cu lawmnak, dinnak, daihnak. Daihnak na ngei peng maw? Na vapa nih an sik zong na lawm kho peng maw? Okay. All right. Tha. Pakhatnak ah tin number one first Mirang holh cu a hmasa Lai holh cu hmasa ti ti. Mirang holh cu first pakhatnak ah nan kawl dingmi vawlei cungah zingka te na thawh le cangka na kawl hmasak cem ding na ruah hmasak cem ding cu amah Pathian pennak kha si awk si ti. Pathian pennak timi cu kingdom timi si. Kingdom cu king a um i mipi mibupi um tinak si. Kingdom cu territory um Mirang holh chimmi cu mu. Cumi cu Pathian kha na bawi si peng seh tinak si. Pakhatnak ah zing na thawh le cangka a cheu cu an thawh le cangka zeitin an zoh hmasa cem ti cun Facebook an zoh cu si lo mei. An it bu zong zoh mi nan maw? I din cang u kha nu pawl. Na thawh le cangkan a cheu cu nan thawh le cangkan hi Facebook nan vun zoh cun bawinu vale ah nga hring an dawi hoi na na vun zoh ni chu ni tlak ma khan na ruahnak khat cang cu. Asilo Kawlram tu hoi na cu ral buainak mithi kong hoi na zingka te na hmuh na thlok na rawn hmasa cang mi kha na ni chu ni tlak na ruahnak a tang cang cu. A hmasa cem ah Pathian kha kan bia hmasa lai. Come on, amen. Pathian pennak kan kawl hmasa lai zeitin Thiang Thlarau rak ka hruai. Nihin ah nunnak thar na ka pek caah ka lawm tuk. Na fa ka si caah ka lawm. Kan chim hmasa lai. Thluak i theihnak si lo mu. Nunpi kha herh. Cun zingka na thawh le cangkan pakhatnak ah na kawl lai chun ni tlak in na ruah cemmi biapi cem na ruah cemmi kha mah Pathian kha si awk a si. How nu kan ti sorry Sang or Sang oi Sang oi nu kan ti ko lai ma Sang oi nu na va pa ra lo din hin Sang oi pa Sang oi pa nih hin nangmah hnakin nu pakhat hi ruat peng selaw na duh hnga maw? Zeitin nan tuah lai? A cheu cu kan nunnak ah pakhatnak kan chiahmi Pathian nakin kan buainak kha kan ruahnak cu kan chiah tawn si lo mei? Kan ruah tam cemi kan kaan a chuak ṭhanmi si. Cucaah cun Satan hlennak cu kan i Pathian kan zum kan i biakinn chung te lawngah he thla kan cam kan zai khi khi hla kan sak a ṭha ko hla sak le thlacam ṭha ko sihmanhsehlaw na ruahnak ah Pathian kha bawi na si tir kha biapi mi si. Zarhkhat ah sullam pahnih si lo nikhat ah sullam 24 zarhkhat ah suimilam 168 um. Kannih cu suimilam 168 chungah pahnih lawng kha pahnih lawng kha suimilam pahnih lawng Pathian ca kan pek tawn cu cheu cu ti. Zarhkhat ah suimilam 168 um. Mah lakah suimilam pahnih chung te lawng biakinn chung Pathian he a hawikom in zeitin thlarau mi nan si khawh lai. Zarkhat ah za le zarkhat ah 166 kha Satan he aa kom lengmang mi vawleicung he aa kom lengmang mi zeitik hmanh thlarau mi si kho lo. Zei bantuk pastor phungchim thiam zong si nan si kho bel lo ti kan theih. Nan lung a lawm kho bel lo. Vawleicung nih cun na lung lawmnak a hrawh lai, a hrawh peng lai. Hrawk ding rami si Satan cu. Cucaah cun Pathian kha pakhatnak ah na chiah lo si cun na pakhatnak na chiahmi tu nih khan na lunglawmnak kha an hrawh lengmang mi si. Na vapa kha na va zoh ti la, na fale va zoh ti la, Khrihfabu na zoh hlan ah pakhatnak na chiah. Pakhatnak ah Pathian cu pakhatnak si lo, pahnihnak si duh lo cu. Tahṭhimnak ah ka philh ṭhan cu ho sang nu na vapa nih hin zarhkhat ah suimilam pahnih chung lawng kan um ṭi lai zarhkhat ah 168 cu midang nu dang he kan um ṭi lai ti na duh lai ma? A duh lai lo. Tuak tu Pathian kan biak kan timi khi biakinn chung lawng kan hi kut i sakmi Pathian um ṭung lo. Pathian hawikom ṭha si a duh maw? Thiang Thlarau mi pakhatnak si lo pahnihnak si duh lo. Number one kan theih hau. Falam pa pakhat hi nupi a kawl i an Khrihfabu member kha Mawite si rua. Mawite kha hal i Mawite ti hei nangmah bantuk hi ka nu le ka pa nih ka nupi ah an duhmi si. Na mui zong dawh, na fel, hlasak na thiam fawn, na fim fawn i zeitin ṭha ka lo mei ti. Mawite nih cun zeitin pastor pa na ka chim bel ṭung lo, tu lo na ka chim i caan rak ka pek rih law ka rak tuak rih lai cu ti. Caan saupi na ngei ko ka nu le pa nih inn chak nu khi an kawl an hal lio cuahmah lio si a rem lo sual ah ka ti dah kaw ti. Pahnihnak ah hal mi si. Kan i cu kan manh caan lawngah thla kan cam cu si lo mei. Social media hoi hna biapi tuk kan chiah cu. Nangmah social media na zoh ruangah khan hohmanh an dam hlei lai lo cu. Hohmanh an rum hlei lai lo. Mah caan ah khi caan sawsawh kan hmanmi khi kanmah le kanmah kan kan i hman sualmi a si. Cucaah number one na thawh le cangkan Pathian bia rel thlacam. Bawipa sin lunglawmnak bia chim. Cun vawleicung ah social scientist pawl nih khin research an tuah an hmuhmi cu nifatin tein lunglawm bia chim a thiammi khi an ngandam deuh, an lawm deuh an ti. An nung sau deuh. Pathian sinah number one lunglawm bia chim. Na pawngkam a ummi na fale, va ngeimi cun va sinah, na tu le sin ngeimi tu le sinah ka lawm tuk ti kha kan chim peng lengmang lo. Come on, amen. Pakhatnak ah na chiah a hau. Kawl timi hi zeidah chi kawl timi khi nan kawl ding timi cu zeitindah Pathian bia cu kan pennak cu kan kawl lai. Amah kha bawi sinak kan pek tinak kha si. Kan ruahnak ah khua na ruahmi vialte kha mah Pathian he khua ruat ṭi peng. Na lungthin na duhmi vialte Pathian duhmi si maw? Thlarau mi taktak timi cu biakinn chungah zeidah kan tuah timi a lang lo dakaw. Mah le nubu hruaitu sin kha thlarau mi sinak si lo dakaw. Thlarau mi taktak cu Pathian he aa hawikom pengmi, Jesuh a duhmi a duh, a dawtmi a daw, a huatmi hua, Jesuh nomnak a nuam, Jesuh mitthli tlaknak mitthli tlami kha thlarau mi tu an si. Zungzal in nuntu kha a si. Cu nunnak kha a si khomi. Cun kan kawl dingmi ah thil pahnih a kan pekmi cu Pathian pennak le amah a dinnak, a duhmi tuah timi kha Mirang Lai, Lai holh in lehmi kha Mirang holh righteousness, his righteousness, amah dinnak tu kha a si. Mah kha chimmi cu Pathian hmai nan dir tikah nangmah felnak dinnak si loin amah Jesuh dinnak tu kha na rin thiam kha hau. Na palh ko lai. Zei rian na ṭuan tam deuh na palh tam deuh lai. Cudah pastor zong kan palh, ho zong nan palh kho. Sinain Pathian hmai kan dir tikah Bawipa tax collector le Farasi pa thlan cam kan thei bal si lo mei. Farasi pa nih cun ka fel tuk, ka ṭha tuk, cheuhra cheukhat ka pek, Sabbath ni ah ka rawl ka ul thla ka cam lengmang ti. Tax collector pa nih amah ṭhatnak bia chim ding a thei lo. Mah bantukin kan nih kanmah ṭhatnak in Pathian hmai ah zeihmanh i uan ding kan ngei lo. Amah laksawng velngeihnak kham kan si Bawipa Jesuh Khrih thawng ruangah na hmai ka dir tiah lunglawm bia kan chim khawh peng ding kha biapi mi a si. Cun kha kan kawl dingmi mah hi kanmah nih kan kawl ding, minung nih kan kawl, zumtu nih kan kawl dingmi a si. Hika Matthai mah hi zoh tawi maw? B lei ah cun zeidah chim? Kha vun chim vun rel ṭhan taw. Matthai aruk paruk 33 nak kha vun rel ṭhan. Cun a kha thil dang vialte cu ho dah a kan pek lai? Amah Pathian nih a kan pek dingmi a si. Zeidah a kan pek lai ti? Thil dang vialte cun zeidah tel? Zeidah tel? Damnak, inn le lo tel maw? Chawva teh tel maw? Cun herhmi zei bantuk dah si? A tling dih. Kha zoh to maw? Cun a cungah 32 nak ka vun rel ṭhan tuah. Methai a ngan paruk 32 nak ka vun rel ṭhan tuah. Cucu Jentail hna nih a timi cu zumlotu hna nih tinak si maw? Jentail miphun pawl. Cu cu Jentail hna nih an kawl kawlhawl tawnmi a si. Hi thil vialte nan herh hi nan pa nih a theih. Hi thil timi pawl ka zei a si? Mah pawl hi si ko lo mei? Ei le din, inn le va, sum, chawva kong, ngandamnak, fimnak, fale ca, nupi va ca, a zeizong vialte vawleicung kan herhmi pawl kha mah pawl cu zumlotu pawl Pathian thei lomi Jentail pawl nih an kawl lengmangmi si an lungrethei bu in an kawl lengmangmi si e nannih cu nan kawl ding thil pahnih te lawng kan chim hna lai ti simple living PhD na ngeih hau lo Bible sianginn na kai hau lo simple te nifatin ten na kawl ding thil pahnih te kan chim lai ti Bawi Jesuh nih chim si. Kha nangmah nangmah i tuak tuah. Na lungre theihnak hi A ruangah maw a si tawn B tam deuh. Thla na cam tikah na halmi maw A maw thla na cam tam deuh B. Come on. Hey, midang te nan holh lo. A maw na kawl deuh B. Taktak ah si maw? Kha. Thla nan cam ah agenda tam deuh mi A maw tam deuh B? B. Na lungre theihnak te A maw tam deuh B? B. Kan i kan i uah ngai tawn i ti Khrihfa pawl nih biakinn ah zeidah kan tuah, hruaitu kan ṭuan, Ciwi ah khawmpi ah nganpipi kan ngei, hla kan choir ṭha, kan uniform a ṭha, kan thuam a ṭha, cheu cu tet mun mun tial an ti ma zei tial sung tin par tial an ti ma biapi tu kan chia kan sui te hna mah biate kan chia number one nan nunnak a biapi taktak mi cu mah hna kha si lo ee Pathian tu nih khan in uk seh Pathian tu nih bawi ah chia na nunnak ah sui le chawva khan in uk hlah hlah seh Pathian tu nih in uk hna seh nan nunnak ah biapi cem nan chiahmi cu mah vialte na ngeih lo zongah poi lo mah hi na kawl hmasak si cun Pathian nih an pek lai ti a cheu khi thil pek hlan ah mi nih zeidah na ka pek lai tiah na hal bal maw na birthday party ah birthday ka ngei lai hodah laksawng na ka pek lai tiah nan hal bal maw wedding party ah zeidah na ka pek lai ka pe cang tiah nan hal bal maw Kan i khi kanmah Pathian nih kan duhmi kan hal lengmang thla kan cam rawl ul thla kan cam tikah anmah tuahter kan duhmi kha kan kawl fawn ṭung lo cu kan kawlmi kha zumlotu pawl bantuk thla kan cam lengmang mi si cu that's wrong amah hmaan lomi si cu nan innchungkhar ah biapimi cu Pathian pennak tangah a nungmi Bawipa nangmah kan bawi na si Kan chawva cungah kan bawi na si. Cun kha biatak tein nan chawva cungah Pathian kha nan bawi si cun cheuhra cheukhat pe kho lo nan um lai lo. Cheuhra cheukhat pe kho lomi biakinn ca pe kho lomi cu na chawva cungah nangmah kha na bawi na si ruangah a si. Nangmah kha bawi na si, keimah nawl si, ka tangka, ka ngeimi vialte na ti ruangah a si. Caan a pe kho lomi zong kha na caan ah khan Pathian kha bawi si lo ruangah thil dang tuah ding kha na ngeih lengmang mi si. Meeting ah tlai lengmang mi maw meeting tlai lengmang mi khi meeting ti bantuk pumh ti bantuk tlai lengmang mi khi thlarau mi um bel lo dekaw. An caan ah bawi bawi kha Jesuh cun bawi si lo cu anmah kha bawi an si cang ah si cu. Keimah ka bawi ka si, ka caan ka duh paoh ka hmang lai, ka duh ka tlai lai, ka duh ka tlai lo. Mah ka caah biapi, Pathian bia biapi lo timi mah kha bawi si. Pathian a bawi, Pathian cu an bawi kan si timi cu kan ruahnak ah, kan lungthin ah, kan biachimmi ah si, kan taksa, kan mit i kan zohmi, kan hnai kan theimi, kan hawikommi, kan chawva cungah, kan caan cung zongah bawi a si awk a si. Come on, amen. Bawi a si ahcun Pathian nih ṭuanvo kan lak ṭawan kan lak piak dih lai. Nan nunnak vawleicung hi a rawk cangmi si. America hi Laimi nih rak chim tawnmi cu second heaven bantuk a si. Vanram dottu si tiah an rak ruah tawn i America phanmi ka hmuh cangmi cheu hi second hell bantuk in nungmi an um tawn. Hell ram changtu dottu bantuk i lungretheihnak bui nungmi kan um cu. Khakha Pathian nih a timmi si lo. Pathian nih timmi cu vanram vawlei bantukin Pathian pennak tangah nungmi cu dawtnak, lawmhnak, dinnak tu i daihnak tu i nung dingmi kha a si. Cucaah cun B kha kan kawl ti lai lo, A tu kha kan kawl cang lai. Come on, amen. Cucaah America ram ah ka zoh tikah nu pawl hi pa hnakin fimnak le Pathian bia le nan ṭhang deuh rua ka ti. A cheu nih cu a hmaan bak kan ti ve. Nan tuanbia kha biapi tuk ah chiah ding a si lo. A biapi deuhmi cu zeitluk in i thlen duhnak, cawn duhnak kan ngeimi, cawnpiak khomi, Pathian bia zulh khomi kan si kha biapimi a si. Cucaah nan nun ah an thlen lai i a hlan ah nan tuanbia ruang hohmanh Laimi, Laimi lawng kan si lo, kan tuanbia hi a chia lawng te a si. Chiatnak tampi kan ngei. Mah lakah Pathian in tuanbia an thlenpiak lai i amah sunparnak caah an hman lai. Cun Pathian bia a relmi innchungkhar nan si ding kha a biapimi a si. Innchungkhar Bible kan rel lengmang timi ban kan phat tuah lai kan tu innchungkhar Bible relnak. Okay. Kha. Nihin ah kan sawm duhmi cu ca te na ṭialmi ah khan ti rak ṭial law atu kan pekmi si lo ca dang te ah khan maw nan 5 minute kan di kan i din lai maw 10 minute din na herh ma a herh lo si cun okay tui ca kan ṭialmi khan pakhat in rak lak kho ma nan ṭial dih cang ma innchungkhar ah buainak a chuah tam cemmi zeidah si lungretheihnak a chuah tawnmi zeidah si pakhat in rak lak u rak ka pe deuh mu Azun a chuak duhmi azun pu le kal duhmi cu mah tein rak kal ko lo di. Kan i din ti lai lo i kan pek ko lai maw si cun. Kha a si cun kan vun peh lai. Nan innchungkhar ah Bible relmi nan sining kha kan sawm hna. I kannih zong kan hmanmi khi keimah nakin kan nu nih a kan hruai tawn i ti. Fale a hniang te khi dihlak in innchungkhar Bible pakhat kan ngei dih. A nu nih a hruai tawn i kan dihlak in kan ṭhu i Bible kan rel tawn. Caan khat ah a ngan pahnih pathum tiang kan rel caan um. James hoina cu tawite zika caan khat kan chir kan rel dih zong um. Mah khi nan tuah khawh mi si. Ngakchia tein si lio in tuah u law zan fatin ten mah hi Bible rel caan a si tiah nan rel si cun Lai holh zong an thiam lai. Cun nanmah innchungkhar caah a ṭha mi si. A si ko cun fale ngakchia te kan ngeih lio ahcun rian kan ṭuan lo i kan fale kan zohkhenh kha biapi tukmi si. Chawva nakin biapi deuhmi si mu. Nan fale a zungzal in an ngakchia lai lo. An ngakchiat lio te caan tlawmte lawng si. Cucaah cun a si ko cun nihin ah kan sawm duhmi cu Bible relmi innchungkhar nule nih thla nan cam zongah nanmah nih nan tuah dingmi nan tuah lo cun Pathian nih thluachuah pe kho lo. A bia cun ahcun Joshua chungah kan vun rel lai mu. Joshua khan Deuteronomy khan ka vun rel lai. Deuteronomy a ngan paruk ah kan rel lai maw? Thei hmanh, maw Israel, Bawipa hi kan Pathian a si. Bawipa lawnglawng hi. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun nihin ah kan pekmi bia hi na lung chungah na riahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai. Na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na inn ah siseh, na thaw ah siseh, na chim lengmang hna lai. Cun na kut ah chingchiahnak caah na ṭemh chih hna lai i na mit le na mit karah hmelchunhnak caah an si lai. Cun na innka tung hna le na kutka hna cungah naa ṭial hna lai ti. Deuteronomy a ngan paruk a hme pali in pakua paruk in pakua tiang khan ti. Cucaah nan innchungkhar ah Baibal a rel lomi nan si ahcun nu le hna nan fale a siktu in nan sik ruangah an ṭha lai lo. Kan Na hrut tuk ti khi Laimi nih kan hmang tawn cu ti. Na hrut tuk ti ruangah a fim deuhmi nan thei bal maw? Nan vapa khi na vapa khi a hrut na hrut tuk na ti tikah a fim deuh maw? Kei zong khi kan nu nih na hrut tuk a ka ti cun voi hnih voi thum a ka ti cun thlalang ka zoh ka hrut taktak cang rua ka ti. I phungchim ding zong ka ṭih pah cang ci. Na sik ruangah hohmanh an ṭha lo. Ngakchia te sin nun chim ding si ko maw? A biapi ding cu Pathian bia tu kan kan share piak kan chim ding ka biapi mi si. Phungchim chim si lo na rel pi ahcun Pathian bia tu a thlen kho mi si. Kha kan dihlak in kan sawm hna lai. Nihin ah nihin training kan dih tikah nangmah nih na tuahmi na thlen mi a um lo si cun na theihnak lawng nih a thlen kho lo ti ko. Na tuahmi na thlen hau. Einstein zong nih a chim. Tuahmi ser tuahsernak aa thleng bel loin theitlaimi thil dang thei a tlai te lai ti ruahchannak ngeimi cu mihrut si ti. Cucaah cun tuahnak tel lo i zumhnak cu zumhnak thi si ti. Cucaah cun kan i thlen ding ah nu le hna fale nan ngei le zong nan tu le sinah Bible nan rel kho. Please, let's read the Bible. Bible kan rel tuah lai maw? Bible relmi kan si lai. Zan khat ah a ngan pakhat tiang kan i kan chungkhar khi proverb hoinak khi kan rel i one two a ngan pakhat pahnih pathum zan khat ah pathum pali tiang hrawng ti a tawinak sun pakhat ti bantuk cu college an phan cang i duh bantukin caan kan hmang kho ti lo. High school an dih tiang kha mah tluk caan kan hmang mi si. Mah cun kan dihlak in rel tuah usih. Kan amen kho lai maw? Come on, amen kho lai maw? Fale ngeimi dihlak in tu le ngei tu le sinah Bible kan rel piak lai maw? Kan pawng kan ṭhutter lai. Kha fale a thoknak cun a har ko lai. Instant device te man hman cell phone, iPhone ti bantuk an hman khin ti. Cun iPad ti bantuk an hman khi kha mah na duh lo sun kan pek lai lo nan ti khawm a si. Nan control khawh hau innchungkhar ah. Nu le pa nih innchungkhar fale zohkhenh ning kanmah rian si. Khrihfabu rian si lo, kanmah rian tu si mu. Mah kha hmasa kan chungkhar kan i thlen khawhnak ding ahcun a biapi ngaimi si. Gospel saturated innchungkhar kan ti lai cu. Cun nanmah le mah nan thlen khawhnak ding ahcun Thiang Thlarau tu nih an thlen khawh tiah kan chim bantukin i Thiang Thlarau he lam a kalmi innchungkhar kan si khawhnak ding ahcun i zeidah biapi zeitindah nifatin te thla cammi na keimah pumpak in nifatin thla ka cammi kan ti kan ban kan phat lai pumpak in thlacamnak. Okay, a ṭha. Cucaah cun pumpak thlacamnak le Bible relnak nan ngei lo si cun Thiang Thlarau cu nanmah he aa chawn lengmang duhmi a si. Na vapa nih asilo na chungkhar hna nih na tu le na fa hna nih nithum hrawng an i chon lo cun na ngaihchia lai si lo mei? Kan i hika biakinn chung lawngah Pathian he aa chon a timmi kan um kha kan chunglei ah Thiang Thlarau aa chawn bel lo kan si tikah kan nunnak kan ṭhang kho lo. Zarhkhat ah voikhat lawng rawl ei lo na, na ṭhawng kho lai maw? No, na ṭhawng kho lai lo. Mi nih an eimi rawl kha an eimi ruang na ṭhawng kho lo. Nangmah bak na ei hau. Pathian bia na rel hau. Thla na cam hau. Pathian na chawnh hau. Mi nih eimi lawng khi na rinh si cun na ṭhawng kho bel lo. Na zum lo cun va test tuah. Buffet ah khin va ṭhu law mi eimi va zoh tuah. Na paw khim bel lai lo. Tangka pek hau lo va ṭhu ko na zum lo cun. Cucaah cun innchungkhar ah Bible relmi kha kan i thlen dingmi ah a rel bal lomi nan si zongah nikhat ah a ngan pakhat pahnih pathum tiang cun Salm nan rel lai maw, New Testament nan rel lai maw, nanmah kha cu nanmah nih nan duhmi paoh nan rel kho. Nan fale he, vapa he, a um si kho cun innchungkhar bak kan rel ṭi kha a ṭha. Mah khi caan ṭha te kan ngei ding khi a biapi ngaimi a si. Innchungkhar kong ah maw? Cun nangmah thlarau le lei ah lunglawmhnak hoi hna hi thlarau theitlai a si. Cucun nan innchungkhar ah tu hika America ram ah hin rianṭuannak Laimi cu kan zuam ngai. Rian kan ṭuan i cheu kan i hlan Khrihfabu zong khi nu le pa rian an ṭuan tikah an fale khi zanlei ah anmah lawng thai hna an chiah i ka zoh tikah zaangfak ngai an si ngakchia caah. Cucaah si khawh cun nga le ngakchia pawl khi an ngan hlan cu nu le rian ṭuan lo i pakhat lawng rian ṭuan kan ei kho cu America cun ti. Cun nan inn khan tlawm ah cun cozah bawmhnak zong nan ei kho i mah khi ningzak ding si lo mu kan ngei lomi kan income nih a zat lo cun kan ei khi a thiangmi a si. I a si khawh cun nu le pa rian ṭuan lo bakin nan fale kha zohkhenh. Nan fale ngakchia tein Bible rel piak. An ngan hnu cun nan control kho ti lo. Ngakchia tein si lio ah holh an thiam hlan in Bible nan relmi ka nu ka pa nih zeidah an tuah timi biapi cem ah na chiahmi khi an ngiat peng dakaw an zoh peng. Cucaah cun Dale Moody rak chim tawn an ti kha ka nu bantuk nu hi vawleicung nu vialte sinah thawng in zong herh lai lo a ti an ti. An ngiat peng. Zeidah biapi innchungkhar ah biapi cem nan chia? Movie, online, YouTube nan zoh kho vialte movie ṭha nan zoh kho. Mah maw biapi deuh nan chia? Thlacam Pathian bia kha biapi deuh nan chia. Laimi nih kan i sifak ramrami kan si. Tangka ngeih hi million dollar na fale ta chiah piak amah khan chiat um lo dikaw guarantee um lo. America ram ah lottery a ngahmi ongba le paomi hna khi million dollar a ngahmi hna khi an an tuanbia kan zoh tikah static research an tuah tawn i ti. Zakrat 70 leng khi a cheu cu drugs addict an cang, alcohol zu tama an cang maw? Drugs a hmangmi an cang, a cheu cu thawng in an phan, a cheu cu cozah bawmhnak i a nungmi an si. Cucaah cun kan nunnak ah tangka chawva kha a biapi cem si lo, a biapi deuhmi cu Pathian bia tu kha a biapi mi a si. Kha kan dihlak in tu cu kan vun dir ta lai maw? Kan ṭhutnak a rau tuk cang i break time kan tuah lo caah ṭhut kha suimilam pakhat pahnih cunglei ṭhut cu a fawi lo cu. Okay, za maw? Okay, za cun ṭhu ko. Cun lunglawmhnak ti bantuk le innchungkhar ah thlarau theitlai khi a theitlai cu kan i Laimi nih phiatlan uar ngaimi kan si. Hi kan thlarau theitlai pakua kha Galatian ngan panga kha kan vun rel ta to lai maw? Aman ngan pakua, oh sorry, Galatian ngan panga 22 23 kan rel to usih. Kha mah pakua kha na vapa nangmah na ngeih si cun vawleicung million dollar hna ke a man sung deuh mi si. Nupi ca, va ca, fa ca zongah. Cucaah a theitlai khawhnak ding ahcun a hram maw hmasa deuh, a kung dah hmasa deuh lai. A theitlai khawhnak a hram cu cun hika nangmah te in thla na cam hau. Bible na rel hau. Pathian he nan i komh hau. Mah lo cu lamdang um lo, phiatlan dang um lo, kum fatin ten training vawleicung cawnpiak thiam cem nih rak cawnpiak seh. Zarh fatin te ka Khrihfa Billy Graham nih phung rak chim seh. Nangmah bak i Bible na thla na cam lo na innchungkhar ah thlarau thei na tlai kho bal lo. A cheu cu program ah i pumhnak program le nubu program, mino program ah upa Khrihfabu up program ah an i pe kho tuk. Volunteer an pe kho tuk. Anmah tein Bible rel bel lo an ṭhang bel lo. Program a dih cun an dih ve. Nubu upa an ṭuan ti lo cun an i pum ti lo, thla an cam ti lo. Mino zong si ko. Mah cun nu le pa nihin ah mi lakah a thi a tlai khawhnak dingah cun caan saupi zong na herh men lai. Bible rel thlacam lungdong hlah thlacam. Na tluk zongah lungre thei hlah. Ho paoh a tlu bel lomi kan um lai lo. A tlu bel lomi cu a ding bel lomi an si kho dek-ah. A dingmi lawng tlu kho cu si lo mei? Na it, a it min tlu kho ma? Vun try tuah, it tuah law. Ihkhun cu na it buin cu zeitin na tlu khawh lai? A dirmi lawng kha a tlu kho mi. Na tluk tikah na pawngkam cu kei ka hrin ṭhan na ti si lo mei na tluk cang hi an ti ko lai. Pathian nih a kai thawk ko lai ti kha nan chim ngam ning kha biapi mi si. Cucaah cu zumtu unau hna, phiat lan um lo, nan theih bal lomi si lo, nan theih lengmang mi si. Nihin in kan thawk cang lai maw? Come on, amen. Mah tik lawngah nan ca a theitlaimi nan hmu te lai. Lungre thei bu zongin nihin ah kan nunnak ah a herhmi si. Cun innchungkhar ah nihin ah nan ṭialmi kha ka zoh rih lo natein Philippian Philip uh, Efesa a ngan pali sawmthumnak kha vun rel to hodah rel kho? Philippi uh, uh, Efesa Efesa. Hmm. Okay. Thlarau kha ngaihchiatter hlah u ti. 29 kha vun rel te 29 amah hlan te khan zeidah chim? Okay. Kha thlarau thiang thlarau kha ngaihchiatter hlah u tiah a chim. Thiang thlarau ngaihchiatter hlah u ti hlan te a chimmi cu chim ti cun nan bia nan holh kha a si. Biafang nan hmanmi. Laimi nih zei ah kan rel lem lomi khi kan bia khi zei ah kan rel lo. Nan innchungkhar hika cu American nan phan cang i taksa physically a thongmi a velmi a vuami cu nan um men lai lo ka zum lo. Ye palik nih tlaih khawh cu. Kan bia bak nih kan i lungfahnak kan tuah lengmang si lo mei. Khrihfabu chung zongah a ṭihnung cem hi Satan si lo deka. A pum bel lomi si lo. Zu dingmi zong an si lo. Khrihfa ca aa pe kho ngaimi cheuhra cheuhra cu pe sinain bia a sum kho lomi pawl ṭihnung an si. Si ko lo mei? Innchungkhar zong a si ko cu. A cheu bia kan hmanmi khi nu le pa nih bia kan hman tawnmi khi kan tum mi si lem lo nain kan ṭhannak hi bia kan hmanmi tawnmi kha a si. Isaiah zong nih a chimmi khi oh Pathian sunparnak hmu dik wow Pathian ka hmu cang Pathian sunparnak the glory of God Pathian sunparnak ka hmu cang ka tlau cang hi ka hmui hi a thurhnawm tuk i a thurhnawmmi minung lakah ka um tiah a ti. Cucaah cun James a ngan pakhat hmai 26 ah biaknak le a pe ngaimi nan lakah nan um maw? A bia a ka a biachimmi a control a uk khawh lo cun a biaknak a laka a si. Nan kaa pakhat in Pathian thangṭhatnak cu nan hman i nan kaa pakhat lila in mi chiatsernak in nan hman a ti. Na kaa pakhat tikhur pakhat nih a thlummi le a khami ti chuak ṭi kho lo. Na kaa pakhat kha Pathian thangṭhatnak thluachuah peknak nan hmang lai maw? Mi chiatsernak nan hmang lai. Proverb chungah 18 21 ah timi cu nan kaa i bia nan chimmi hin thihnak nunnak thil ti khawhnak a um ee ti. There's a power life and death in your tongue. Na bia na chimmi hi thihnak nunnak thil ti khawhnak a um ti. Pathian nih van vawlei ser tikah hin zeidah hman bulldozer hmang ma? Tank a hmang lo cu. A bia si lo mei hman um seh ti um ko. Cucaah zeizong kan bia chimmi khi mi nih an ngaih kho lo, kan fale an ngaih kho lo, kan bia pe chia tuk cu. Kan kaan pe bia chia tam tuk cu. Laimi holh ah zeidah biachia nan theih tammi nan a nuam lomi nan mah innchungkhar theng si lo zeidah biachia an hman tawnmi zei bantuk dah nan theih tawn? Theih nuam lomi na timi? Ha? Mawhchiatnak? Kha nan thei nan thei biachia thei bal lomi nan ma? Zei ah? Volh pamnak. Kha cun teh zei bantuk dah biachia biachia nan theih tawnmi nan lung fahtertu tawn zei bantuk si? Na hrut tuk ti bantuk. A hrut zong nih kan duh lo cu si ko lo mi. Cun zei bantuk dah kan duh lo mi? Ha? Come on. Awhrang. Cun tah zei bantuk dah kan duh lo mi? Mi he tahchunh. Kha tampi um. Thiang Thlarau ngaihchiatter hlah u timi tampi kan thei loin kan ngaihchiattermi kan bia an si. Kan bia timi cu zeitin si kan ruahnak hi a ummi kha kan ruahnak hi kan ruahmi kan kaan a chuakmi si ko. Sullam kan lungthin chung ummi kha atu din ka holhmi cu ka hawikom nu a ruahmi pi ka holh ti um bal maw? Kanmah kan kaa chuakmi cu a cheu cu ka holh sawhsawh ko an ti li le li cu holh sawhsawh ti um lo na thluak i ummi chuakmi bak si ko cu. Cucaah nihin ah naa thlen kho lo cun nangmah tu nih a cheu cu Laimi khi nan thei bel mi um a hlan deuh an fale bak khi chiatsermi hmang an um cu va thi ko ti bantuk khi hmang lo zei bantuk nan thin hun zongah nan i sik duh zong nan vapa he nan nupi he nan i sik duh nan thin hun lo lio ah i sik ding si har ngai di kha vapa dawte pa ra cang i si cang usih tha tak se na thin hun lio nan sik tikah betha chuak bel thin hun lio betha chuak na kan chuak bel maw voi te pa kan dawt tik cang i a chuak bel lo sulum i nan thin hun lio nan kai chuak mi nan ngaihchih te lai Moses zong kha vawlei cungah teidor cem si ti sihmanhsehlaw a thin hun lio in lung kha a vuak i Pathian nih hey Moses promise land na lut lai lo ti na ka zum lo ti nan holh pakhat nih hin thluachuah tam tuk hrawh khawh ti kan theih hau nihin ah kan sawm na Khrihfabu kong ah nan miphun kong ah na vapa kong ah na fale kong ah nangmah kong ah nangmah kong zong khi Laimi nih kan kan i hmanmi cu mah le mah khi zei ah i rel lo khi kan hmang ngai cu mah khi teidor ah kan ruahmi khi a hmaan lomi si hika an hun dir i nu hoi na khi hlan sak nik ti kei cu maw ka aw ṭha lo le a bia tu rak ngai u law an ti Delhi kan pastor pakhat nih a bia ngaih ding cun a rel rel ko a fiang deuh ko lai ti Ziah ka aw ṭhat lo cu mi nih an theih a herhmi si lo cu an thei dih cang cu na hla na sak lan theih cangmi na chim theng hau lo. Mah kha a ti taktak zong sila han song si cu i pum din hei hlasak thiam lo nu aw ṭha lo nu ti la an thinhung chang ṭhan ko lo cu si lo mi. Cun pastor pa pakhat nih a chim tawn mi cu Miraka ram ah kan i pastor pa rawl kan dang lengmang innchungkhar nih pastor pa rawl kan inn ah rawl rak ei in ti ei zeidah men an ngeih ti sapa a thaw lo dakaw kan in kan ngeihmi thaw zong kan ngei lo ti oh America ram kei rawl thaw lo ka ei lo cu thaw long ka ei an thaw nan ngei ti rak ka sawm ṭhan te ti kanmah le kanmah khi zei ah i rel lo phunphai khi Laimi nih kan hmanmi khi Pathian Thiang Thlarau nih a duh lomi si Zeiticun mah le mah khi khi teidor si a si lo dakaw kei cu zeihmanh ka si lo ee zeihmanh ka ngei lo kan ngeih lomi kan si lo na tu kan rel nakin tam deuh cu Pathian sinak tu kan chim awk si si lo mei Pathian fa kan si ei pastor pa rawl rak ei rawl thaw cem kan ngeimi na rak ei lai na duh cun ei duh lo cun ei hlah si lo mei Cucaah cun kanmah le kanmah zong cun kanmah Pathian bia nih a chimmi cu nangmah le nangmah naa dawt bantukin na innpa kha na daw lai ti. Nangmah le nangmah naa dawt lo cun na hawi midang na daw kho lai lo. Cun na vapa zong na daw kho lai lo. Kanmah lungfahnak kha a dam lo ruangah kan pawngkam ca a dam lomi kan si tawn cu. A chuakmi kha bia a dam ti lo. Cucaah nangmah zawtnak na ngeimi kha number one Pathian hmai ah na dam herh. Cun na ruahnak, na lungthin kha dam hermi a si. Bia fang kha nangmah le na hmanmi zong kha midang nih bia an hmanmi cu na control kho lo. Na vapa nih innchungkhar hmanmi na control kho lo. Nangmah na bia tu na control khawh a si. Nuva hna kan i sik tikah cun biachia tam tuk chuakmi khan thluachuah tampi hrawk tawnmi si. Cun bia nan chim tikah mi kong kan ceih tikah miphun kong Khrihfabu kong, innchungkhar kong, pumpak kong zong siseh, zeitik hmanh thlarau mi nih cun mi namthlaknak kan ti lai maw zeitik kan ti lai mi thlaknak kong khi kan kaan chuak awk si lo. Thlarau mi nih cun thlarau hruaimi thiang thlarau nih na ruahnak kha biachia na kai a chuah le cang kan na theih awk cu na ruahnak chungah thiang thlarau bawi a si ti lo tinak a si. Na ngaihchiat tikah na theih awk pakhat cu na din dirhmun kha a chiat tuk ruangah a si lo, na sual tuk ruangah a si lo, Thiang Thlarau nih na ruahnak kha bawi a si ti lo tinak a si. Na dirhmun chiat tuk ruangah a si lo. Cucaah cun kan nun ah bia kan chammi kan chimmi tu nih kan sinak taktak a langhtertu a si. Cucaah cun kan nun ah nihin ah nan innchungkhar a hrawh tawntu hi nan sifak tuk ruangah a si men lai lo. Ca nan thiam lo ruangah si lo, kan zia tu, kan bia tu nih a hrawh tawn a si. Ina kan sawm hna, bia thiangmi lawng bia chim cang u, a ṭhami lawng. Nuva pakhat hoi hna cu an i si, an i si le an i sik tuknak khan a nupi nih khan zeidah a i sik tikah cun lunglawmnak hna kan i nan in sik lio ah dawte pa na dawh tuk na fim tuk ti bantuk chuak kho maw? Chuak kho lo. A chia cem chuak tawn cu. An i si ciammam le a nupi nih khan a fak cem ka tongh khawh lai mah pa hi ti. Bia a ti a chia vialte ka dih cang a ruah khawm cu nangmah uco pa a ti cu. A vapa nih a tuak ve ka velh sin thong ka tla hoi lai i a fak cem ka tongh khawh lai ti ani zong kha azin nangmah zong uico pa nupi a ti. Uico te chungkhar si ko cu. An fate zong uico fa, vapa uico, an nupi zong uico. Zeidah si kanmah le kan chiat kan serh si lo mei? Laimi zong nih bia an ngeimi cu biachia hi hohmanh an duh lo i a holhtu sinah kir ṭhan te. You cursing yourself. Chim ti hlah. Nangmah kong na chim tikah kan i Laimi nih kan hmanmi khi mi kong kan chim kanmah kong kan chim mi khi pakhat kan zoh tikah a sam kirmi cun mah nih a sam kir tuk kan ei ti cu. Cun Lai ah rawl ei mi kha kan van len tikah mi rawl an ei lio mi khi aw rawl man an ei kan hmuh bu khi kan hal ṭhan cu. Mah khi a herh theng lo mi si descriptive language kan hman mi khi kan nunphung i a ra mi si ma hoi nak hi maw. Mi nih an sual lai Christian pawl nih kan palh tawn mi si maw kan chim lai. Kan palh tawn ka chim hi a hmaan si kan ti tawn. San thluachuah mi si lo mi tampi um. Mi nih a palhnak kha nan Khrihfabu na unau na vapa nan pi palhnak na chim dingah khan thluachuahnak si lomi tampi um dikah. Voikhat cun Noah kha musur hang a ri a rak hngilh si lo a rak it i a fa nih a va hmuh tikah hey Noah khi ka unau pa khi a kan pa khi zo to rau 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 khi ah ningzak pe seh a va chim tikah Noah a rak thawh ṭhan tikah khan na unau na tesin fa na fa na tu na fa vialte cu na unau pawl sal a si lai ti chiatserhnak si. Na theihmi na hmuhmi kha na chim dih theng hau lo. Na ruahnak kha freedom na ngei, na chim dih theng hau lo. Cucaah cun Ephesian am he 4 29 nak khi example kan hman ah a ṭha. Nan chim bia nan chim paoh tikah a theitu pawl nunnak tuahsertu ṭhatnak tuahpiaktu lawng kha nan chim lai ti. A hmaan ma hmaan lo ti hmanh a biapi dingmi cu na bia chim i a ngaitu caah ṭhatnak a chuahter maw timi khan tuak ding a si. Mah Thiang Thlarau hruaimi nih cun Pathian bia bantuk an hruai lai maw? Thiang Thlarau hruainak khi kan i Lai lei nih an rak ruah tawnmi khi i kan ruah a hmaan lomi zong um kan i nuam kan i laam kan zei le zei cawlcang ning bantuk ummi khi kan i nuamh sawhsawhmi a ṭha ko. Thiang Thlarau hruaimi nih cun Bible biathiang bantuk in nunnak an hruai lai. Nan nunnak tu kha si. Nan biachim nan khuaruah ning ah khan mah Thiang Thlarau hruai ning Bible pin le Pathian bia nih Thiang Thlarau nih an hruai bal lo. Cun Thiang Thlarau nih na nu na pi na va na Khrihfabu dawt chin lengmang nak an hruai lai i huatnak a chuahter bal lo. Miphun thleidannak kanmah Khrihfa lawng si lo Muslim Buddhist dawt khawhnak kha Thiang Thlarau nih an pek lai. Zum lotu hna nan Khrihfabu a der cemi a ṭhawng lo cemi dawt khawhnak kha Thiang Thlarau nih an hruai lai. Kha innchungkhar ah si cun bia a thiangmi lawng kan hmang lai. Amah biachia vialte kan i Khrihfa nu pawl nih kan hmang ti lai lo. Come on, amen. Bia ṭhami lawng na hmang lai. Cun nangmah kong siah, midang kong siah, innchungkhar kong siah. Cun na thin hun lio ah maw kha mah khi training nan ngeih tikah hmailei ah cun tu kan secretary nong ka hal zeidah kan cawn lai ti tikah innchungkhar kong kan ti, family kong, church kong ah ti. Hmailei zong ah training tampi nan tuah khawh ahcun emotional management and anger management ti bantuk ti thinhunnak zeitin kan tei khawh lai ti zong practical tam deuh nan cawn khawh ning tampi um na ten tu nan thinhun lio khi tlawmpal ka chap deuh mi cu nan thinhun caan um ko lai. Thinhun kha sual ma? Bible nih sual ti ma? Zei zei ti thinhun tikah ni tlak pi hlah ti. Thinhun ni tlak pi kha sual ah cang. Pathian bia kan ngai lo ruangah a si. A biapi deuh mi na thin hung ko lai. Na thin a hun tikah zeidah kan tuah lai? Thlacam. Khuk bilin thlacam. Na thinhun a reh kho lo cun rawl ei lo bakin thlacam. Rian ṭuan lo bu zong rian ṭuan na thinhun buin Khrihfabu ca na tuah a cheu hoi na cu thinhun buin thawng an than cu hi kan. Nu zong pa zong siah phungchim zong thinhun buin phung kan chim tiah Thiang Thlarau rian ṭuan ko ti lo. Na thinhun tikah nangmah kha na nunnak in charge, keimah hi bawi ka si ti bantuk bawi ṭhutdan ah na ṭhutnak si. Nan innchung ah Jesuh Khrih kha bawi si ti lo nangmah kha bawi na chiahmi si. Hmasa cem pastor ka si ke zong ka thinhung tawn ko. Khrihfabu upa zong ka thinhunter caan, ka fa zong nih ka nupi zong thinhunter caan. Zeidah kan tuah? Atu kei zong Pathian ah ka cawnpiak tikah khukbil thlacam, khukbil thlacam, khukbil thlacam. Kan tuah ko lai maw? Kha bia chim ti lo ding maw? Sik duh tikah thinhun lo lio ah kan i si cang lai maw? Come on, amen. Biatak tak ko. Thluachuah rian nan ṭuanmi vialte kha ziah kan thinhun lio te kan hrawh dihmi cu a paam tuk si. Pathian thluachuah vialte nangmah kha in charge na si lo. Na nunnak ah nangmah kha in charge lo. Jesuh Khrih Thiang Thlarau kha in charge si awk si. Na bawi si awk si. Cucaah Pathian nih a hruaimi, Thiang Thlarau nih a hruaimi Pathian uknak pennak tang a nungmi cu Thiang Thlarau kha kan bawi si. Kan bia chim ning ah a lang awk si. Kha a si cun bia kan chim vialte kha a ṭhami thiammi lunglawmnak lawng kha a si lai. Kan thinhun tikah meeting hoi hna nan thinhun tikah bia chim hlah u. Khrihfabu lawng si lo, nubu khoika khua mibur umnak ah a bu i um paohnak ah midang sinah na thinhun tikah zeitik bia na chim lo ding kha na cawn ah a ṭha. Nangmah ruahnak thinhun buin na ruahnak kha Pathian nih a herh lo, Satan nih a hman khawhmi a si. Thil ṭha na tuahmi dam chung na tuah ṭhanmi vialte na thinhun bi lio i na tuahmi nih a hrawh khawh deuhmi si. Cucaah cun na fale ca zongah cun thla na cammi kha kan zum lai, thla kan cam bantuk bia kan chim cang lai. Tahchun ah ka chim tawn i Khrihfabu ah nubu pawl thla cam deuhmi an si tawn i rawl ngei in thla an cam i nu nih khan a vapa kong ka chim. Thla rak cam piak u ka vapa hi Khrihfabu upa zong ṭuan ve seh. Cun zu ding ti hlah seh ti thla an cam rawl ngei in a va ṭin tikah cun a vapa kha zu rak ri hoi cu na mui he rawl ngei thla kan cam piak zei khon si kho lo na fale zong nangmah bantuk kan si te lai hi ningzak innchungkhar kan si ti a thlacammi ma zum deuh a chimmi kha a thlacammi kha zum ma a zum ma zum lo zum lo Pathian hmai ah kan chimmi dang innchungkhar a tak kan chimmi dang tikah kan zum ti lo cu ta si lo mei nangmah konglam zong kha zum Pathian sa thla na cam ca zum nangmah thla na cam bantuk i tua a ca phan lo zongah nangmah thlacam nakin a ṭha deuhmi Pathian nih a chiahpiakmi um si a harnak cu kan tuar ko lai sihmanhsehlaw harnak kan tuarnak tu nih khan thil ṭha kan ruah phak khawh lomi kha Pathian nih a chuahter ter lai mi a si cucaah innchungkhar ah khan kan nunnak ah kha buainak chuahtertu kan si lai lo i thinhun bui a nungmi si loin innchungkhar ah khan kanmah tu thil ṭha a chuak khotu kan si ding kha a biapimi a si mu. Kha cu tam deuh ka chim. Chun hnu lei ah Khrihfabu ministry lei ah zeitin kan kal khawh lai timi kan ceih ti te lai mu. Cun innchungkhar ah a biapimi cu kha family ah mu. Biapi cem number one kha Pathian kan chiah. Pahnihnak ah Mirang holh ka ṭial ko lo relationship maw? Relationship hi biapi ah kan chiah hau. Relationship Lai holh in kan kan ti lai. I pehtlaihnak kan nu le va i pehtlaihnak ah nu le va i pehtlaihnak ah i nupi le fa ngei cangmi nih Va maw biapi deuh nan fale? Pahnih. A biapi deuh timi cu pahnih si kho lo cu. Va. Va le fa. Okay. Laimi nih kan palh tawnmi cu ti va kan ngei tikah nupi kan ngei tikah kan fale kan dawt i biapi tuk kan chia i kan vapa hna biapi deuh kan chiami kan palh tawnmi a si. Number one, Pathian si. Mah dawt in kan va, kan nupi si awk si. Biapi kan chia ṭul a herhmi si mu. Caan kan pek, kan fale kan zohkhenh i saupi caan kan pek, kan vale ca caan kan pe ti lo. Mah kha a ṭha lo. Cun a dang cu relationship ah kan ti. Midang cu inn pawn lam, inn pawngkam midang cu chungkhar hoina cun a dang cu hika chawva hoina cun a ding ding lo felnak ti bantuk hi biapi kan chia ding minung tu kha biapi kan chia ding biapi mi si Pathian nih biapi nangmah le Pathian karlak ah zeitluk na fel timi Pathian nih biapi ah chiahmi si lo, nangmah tu kha Pathian an dawtmi a si. Na fel le fel lo kha si selaw Pathian hmai ah a dir khomi ah kan um lai lo. Nu le va zong si kho. Na vapa, na nupi kha an tlamtling kho bal lai lo. Sihmanhsehlaw kan i pehtlaihnak tu kha kan hrawh lo ding ka biapi mi si. A cheu cu ti tahchunhnak kan chim lai ti. Bazar an kal i family pakhat bazar an kal i bazar an kal kha inn an phan tikah groceries an cawkmi kha a fapa pakhat nih arti tray pakhat kha rak phur le a bah a tlu le arti cu kuai dih. A kuai dih a pa nih kha thinhung i sobul lak i a lu a vuak cu di a lu kha kuai. Sizung va kal i thong tampi dih cu. A fapa cu zeitik hmanh ah a dam kho ti lo, disable a cang. Arti cu zeitik man dah si? Fangruk fanghra lawng si. Tray pakhat kha. A thinhun ruang thil tampi a hrawh cu si lo mei. A thih tiang in a fapa kha a dam kho ti lo. A fapa ca lungfahnak si. Thil tampi kan hrawh tawnmi khi tangka ruang hoi hna nu le va kan i sikmi khi a phu lo deka. Phu lo. Zeihmanh khi. Cucaah number one kan i chiah ding khi relationship kha biapi deuhmi si. Fel hoina khi na vapa khi fel ding na timh si zeitik hmanh ah nangmah duhning na thi a thi tiang um kho lai lo ti thei. Nangmah zong na va caan na si ve ko. Kan hnulei ah nuva a ngeimi a ṭhit ummi na mi mah khan kan naupa pakhat nih a chimmi cu ka philh kho lo i nuva hi an i sik kum 20 an um um ṭi cang i a nupi nih aa thaw i thin hung tuk cang. Ah zei si kham ah atu cu kum 20 kan um ṭi cang i atu zan cu ka tuar kho bak lo si. Zeiciah kan i ṭhen ko lai maw ti. Tuzan cu ka thin hung tuk cang ti. A vapa nih aa thawh i nang cu tuzan lawng na kan tuar kho lo, kei cu kum 20 sung kan tuar kho lo nak si cang ee ti. Kan i um zan bakin kan tuar kho lo mi na si hi kum 20 tling cang da kaw ti ti. Cu a nupi nih cun a ruak oh ka vapa nih kei cu tuzan lawng ka tuar kho lo, ani cu kum 20 pe rak tuar kho lo hi, tuar kho lo bu na ka umpi peng ko hi ta ti. A ngaihchih an ti. Nangmah nih na vapa he umṭi nuam na ti lo bantukin na vapa nih nangmah he umṭi nuam lo a timi ngei. Chiatnak kan ngei ti kan theih hau. Minung kan dihlak si. A tlu cangmi, a rawk cangmi, Jesuh nih a kan rem cuahmah liomi kan si. Kan herhmi cu ka pawngkam ca nih ka bawmh khawh lai, ka nupi ka va ca. Nangmah tu kha nunnak source of living water ti a nungmi luannak na si ahcun na nupi na va pa na fale sin lunglawmnak na kawl ti lai lo. Nangmah tu kha lunglawmnak a petu na si cang lai. Thiang Thlarau hruaimi na si ahcun. Thlarau mi taktak na sinak cu biakinn chungah na cawlcang ning cu na pawngkam ummi nih an theih cem. Si ko lo mei? Pastor pa pak nih a chimmi cu thlarau mi pawngkam i um cu daihnak tipi thuam tum cungah tipi cung i um bantuk si ti. Chawva cungah a caancaan inn bil nan zat lo caan um lai, na vapa hman sual dat caan um ko lai, nan fale nan palh caan um ko lai. Phang hlau, thla kan cam lai, Pathian a bawm lai ti. Daihnak, lunglawmnak, ruahchannak tu chim pengmi kan si hau na si. I sik hoi khan nan i sik ruangah zeitik hmanh ah na nu nupi upa cang an ṭha kho lai lo. A biapi deuhmi cu dawtnak tu kan teinak kha a hau. Kanmah nun tu kha kan i thlen ding kha biapi mi si mu. So relationship kha innchungkhar ah biapi cem kan chiahmi kha a dotdot te ning Pathian godly order Pathian in dot innchungkhar ah pa kha nupi nih bia nan ngaih lai ti. Cun pa nih nupi kha zei ti? Na dawt lai ti si lo mei? Pathian bia si. Pathian bia bantuk innchungkhar dimi nan dir lo cun Pathian pennak kha a cawlcang. Pathian pennak i innchungkhar a nungmi ti cu Pathian bia bantuk a nungmi innchungkhar a si. Zei bantuk nan fim zong na vapa khai ka cun a phei kha a tlawm deuh zong si kho. Keimah ka phei tam deuh cang ka bia na ngaih hau ti bantuk kha si lem lo mu. Va nih a nupi a dawt si cun Khrih nih Khrihfabu a dawt bantukin va nih a nupi kha dawt lai ti. Nupi pawl nan va a bia kha nan ngaih lai ti. That's a period. A thleng bal lo Pathian bia a si. Cun a biapi deuh kan chiah tawnmi kha kan fale rian kan ṭuan tikah rawl kan chuan, innchungkhar rian kan ṭuan sinain caan i pek khawh kha a biapi ngaimi si. Na vapa na innchungkhar ca na fale ca caan kan pek ding kha biapi. A cheu cu khi Kawlram lei meng thong khat hrawng um mi khi saupi phone biak an hmang cu. An pawng ah a ṭhumi a chawn bel lomi zong an um cu. Cucaah cun na nupi nan va nih kan herhmi hi nupi nih an palh tawnmi mu rian ṭuan hoi hna kha nan fel khi a ṭha nan fim a ṭha nan fel an duh ko sihmanhsehlaw na vapa i dawtnak kha romantic bantukin nungak tlangval lio bantukin i daw khawhnak kha biapi cem an chiahmi a si. Na mawi le mawi lo na dawh le dawh lonak kha si lem lo. Amah he nan i pehtlaihnak kha ṭhat a hau. Cun kan Laimi kan hman tawnmi khi a caan kan hmanmi kan i pek tuk nifatin ten at least 15 minute kan ṭhu peng kan ṭhu kan vapa he kan ṭhu peng chungkhar va he um lomi zong innchungkhar family 30 minutes song kan ṭhu kho peng tin nan ti kho ma? At least 30 minute ma bia ruahnak ah kan ṭhu kho peng timi kha ṭhutti innchungkhar ummi kha he caan pe kho lo i social media hoi na a pin le caan tampi kan pek kan palh tawn mi si. Khrihfabu ca rian nan ṭuanmi zong ka ṭha sihmanhsehlaw innchungkhar hrawh dingin Pathian nih rian an phawt bel lo ti kan theih hau. Nangmah ruangah innchungkhar kha na hrawh a pastor tampi an palhmi cu an innchungkhar kha caan pe kho ti loin Khrihfabu ca rian an ṭuan i a donghnak ah an innchungkhar a rawk tikah Pathian rian an ṭuan kho ti lo. Pathian nih zeitik hmanh ah na innchungkhar hrawh ding khop in Khrihfabu ca rian an phawt bal lo. Sinain voi voi khat cu innchungkhar ca buainak pahnih pakhat exception ah cu um kho mi si maw? Especially general principle in cu na innchungkhar ah khan na vapa he caan nan hman hau. Cun a caan te kha zeitin dah kan hman lai timi khi cu caan hman dan kha tlawmpal vun chim selaw ṭha ka ti. Rawl ei lio hoi na i sik ding si lo mu. Rawl ei i sik hmang nan maw rawl ei lio ah? Cun rawl ei lio hoi na kha rawl na na paw a puar tuk cang kha tampi ei hlah ti bantuk hmang ding si lo mu. Rawl ei ah a nuam lo bantuk khi a caan si lo. Training caan si lo rawl ei caan khi maw. Cun rawl ei lio ah cun ihkhun nan phan tikah cun romantic lawng ceih ding a si. I va ngeimi cun ihkhun hoi na muanthlang pa kong Khrihfabu kong nan lunglawmnak kong rian kong chawva kong ceih ti ding si lo. Ihkhun cu ihnak ta nuva i nomnak ca hman awk a si. Mah khi kan hmang ngai cu cheu cu Khrihfabu kong hina khi mi ṭhatlonak kong kan chim tikah kan ihnak vialte kan lunglawmnak caan ṭha a kan hrawh dih cu. Rawl ei le zongah kan i kan i zai hnawh tikah cun na pawpawr tuk kha na thau tuk cang ti bantuk mu. Rawl einak a nuam ti lo cu. Mah khi kan kan theih hau. Cucaah cun kan nun ah caan zei caan a si ti kan zeizong vialte caan a ngei. Thlacam caan kan ngei lai. A ṭha cem cu innchungkhar khi thla kan cam tikah hlan kan chim kan nih zong kan hman tawnmi khi kan ṭhu ti Bible kan rel thla kan cam hlan ah khe na lung a tling lomi chim to zeidah kan rem hau a ṭhami chiami zeidah si an ti don ka fale nih ti ton ka pa nang cu computer na ṭhu peng ka nu na bawm lo ti nanmah bantuk game ka lek lo cu ke cu ca pe ka tuah cu ka ti to kan ruai cu tikah lungtlin lonak zong kan i chim i thla kan cam ti kha ṭha cemmi a si. Rawl ei ti Laimi nih kan hman ngaimi cu rianṭuan cu kan huam ngai nain kan ṭuan cami nomh kan thiam lo. Nupi le va zong khi nuam te nunṭi khi kan thiam lo tuk. Kan lungre theinak kan i pek tawn. Kan i nungak tlangval kan si lio lawng ah nangmah he dawt te um ti cu vawlei vanram bantuk si lai kan hei ti chim sawsoi. Thlanga thlaruk a rau cang kan philh diam cang kan chimmi kha. Mah kha kan hman awk si lo mu. Innchungkhar nuam ding in tu na va na thlen hau lo. An zia zong an i thlen hau lo. Nangmah tu nih tu khan lunglawmnak petu na si ding kha biapi na si. Keimah innchungkhar ka ser lai timi nihin ah rian a latu, ṭawan a latu kan si ding kan sawmmi hna an si. Thiang Thlarau bawmhnak in Pathian nih a tuah duhmi si nangmah innchungkhar a mui poah ah a ceumi hi ceunak ah sung sungkhon si lo mei. Nangmah cu na innchungkhar ceunak na si ding kha biapi mi si. Cun zai hmangmi te nan maw zai hmangmi nan ni na. Okay. Zai hmangmi hi innchungkhar ah nan um si cun nihin ah kan sawm hna i din cang u. Proverb nih chimmi cu zai hmangmi nupi ngeih nakin theset rawn ah mah lawng um a ṭha deuh a ti. Biatak si dakaw. Zei ah rian nan ṭuan i inn ṭha Pathian an pek, va ṭha fa ṭha an pekmi kha nan zai ruang nan hrawh dih cu. Mah kha nan zaimi khi nan nupi nan va nan fa an nan pawngkam minung an sual tuk ruangah si lo nan thluak a zia si cang. Mah khi maw biatak si. Nan zia si nan i thlen lo si na thi ding zai ko lai. Kan chim lai biatak si. Khrihfabu kong zai hmangmi khi an thi tiang an zai peng ko lai. Mah khi zia si. Khrihfabu sual tuk ruan zaimi si lo. Cucaah nihin ah nan i thlen ding kan sawm hna. Come on, amen. Ka nupi ka zong ka chim. Na zai ding cu rawl chuang hlah. Nangmah um lo kum 30 ka rak um cang dakaw ka ti. Puan na suk ding na zai cun rak suk hlah ka duh lo. Keimah te ka suk ko lai. Nangmah um lo kum 30 ka rak kum 30 leng ah nupi ka ngei mi si cu. Nangmah um lo ka um kho ko. Zai hlah. Na zai cu zeihmanh ka ei duh lo. Hnipuan cu ka hruk duh lo ka ti ka chim ko. Kei zong zai ka duh lo. Ka theih lo ka rak zai palh si tok ti awk ṭha. Kha nan nan i din lo sin na zai le cangkan Pathian rak ka ngaithiam te thlan ngaithiam nan dih hlah. Israel pawl kha Egypt ram an rak rai Canaan ram an phan hlan khan kum 40 rau cu an zai ruangah Pathian thin hung ti. Pathian ai huat tuk zai khi. Cun tahchunhnak an chim tawn i nu lawng si lo pa zong zai hmangmi an um ko. Pa pakhat i zai hmang i a zai lengmang i di. Rianṭuan ah khan lunch ei tikah sunrawl ei tikah lunch box a on le cang kan alu lorong alu lorong ei peng ti. A zai lengmang rawl ei hlan ah khin a hawipa nih ka kawi zi Alu lawnglawng ti cu na nupi cu chim ko te sa zong tuah piak hna seh ziah. Cu alu lawnglawng cun na ei lengmang cun na zai lengmang cun na pawngkam ah hawikom ṭha kan si na zai zai hmangmi pawng um ka duh lo zei ti cun zia khi an i chuan chawn kho cu ti. Ya ka koi alu ka ka lan cu ka chun chaw cu keimah ka nupi tuahmi sung lo ti. Ho tuahmi si keimah tuahmi si ko e ti. Zia nangmah tuahmi si cun nangmah na zai alu na duh lo cun sa zong rak tuah tuah ti. Na tuah kho ko lo mi te tuah kho e ti. Zia na tuah lo ti. Zia alu ka duh lo ruang ka zai mi si ṭung lo ti. Cun zia nifatin tin na zai lengmang cu zei ruang si ka kawi zai hi a ka ziak tuk cang ruang ah si. Zai lo um kho lo. Nihin ah na na theih cang caah Pathian nih na caan a herh a herh ti ruangah chim ning caan a kan pek ko lai. Na thlen lo cun na thih tiang na zai kho lai. Capo an chim tawn zai hmangmi pawl khi an thih hnu zong va zol thlan in thlan thlan mual ah an thlah tikah khin ti thingkuang khin an hmur khi mah tin cang cawl cang lengmang te an hmur te an thih hnu tiang ah cawl cang khin ti an hmur khi capo si la ti chim dum cun na thih tiang na zai lai nihin ah na din lo cun ho man an bawm kho lo na pawngkam an khen bel lai lo nangmah na zai peng ko lai. Cucaah na thih tikah na hawikom nih na tuanbia na chim lai. Mah nu kha maw, oh zai hmangmi nu ngai kha sin te lai. Cun na, na fale zong biatak tuk ko. Na fale kha nupi ca va ca an run kawl lai. Na tu le zong. Ho fa dah si an ti oh mah nu fa anu cu mi si a pa cu oh kha zai hmangmi ngai kha si lo mei an ti lai cu si lo mei. Na fale ca zong ah mah kha a cheu cu kan nu le kan pa sin a rami si mu kan zia khi a cheu cu kan pawngkam kan nunak kan ṭhanhnawhmi si. Tampi khi kanmah nih kan duh lomi zia tampi um ko. Keimah zong thlen duhmi tampi kan ka thlen khawh lomi um. Nasin na theih tikah ngaihdam na dil ding ka herhmi si. Bawipa rak ka bawm nifatin tein repentant confession kan tuai. Sualnak kan ngei lo kan ti kan chim ti. Kho zong nih zai lawng si lo maw ziachia kan ngei dih i thlen ding kan ngei dih. Mah kha Bawipa rak ka bawm rak ka ngaithiam tiah. Cun tlawm tin kan pawngkam kan nupi kan va ca zongah hmai zongah khan kan fale hmai zongah ngaidam kan dil khawh ding khi biapi mi si. Bawipa ka nupi ka va ka hawikom hna ka fale ka ka zia chiami ka thleng kho lo dikaw thlen ka tim rak ka bawm tu rak ka chim ko kan ti ding mi si. Mah kha thla nan cam Pathian an bawmh ko lai mu. Asinain a hmaan lo timi kan i theih kha hau. Kan umtuning kha kan pawngkam ah keimah ruangah hodah hnahnawhnak ka pek timi kha thlarau min cu an ruah pengmi a si. Ka umtuning ah, ka biachim ning ah, ka holh ning ah hnahnawhnak ka pe maw? Ka nupi ca, ka va ca, Khrihfabu ca, ka pawngkam, ka hawikom ca timi a rak a rak zakkhami khi nan thei maw? Khami. Zakkeh kan ti maw? Motor chungah an ṭhut tikah har ngaimi nan thei tawn maw? An um tawn si lo mei? Khi mer kan hoi na cun tangka tampi ka ngei khi si zong a um si lo mei? Si kha kan cawk kan tuah ding kan ei le din vialte a cheu cun Laitlang Kawlmi nih an ti lunch an ei nak ah ngapi khi microwave an sat tikah cun mirang pawl an tli dih an ti tawn kha si lo mei? Mah bantuk kan um ding si lo. Kanmah kan pawngkam ca hnanawnak petu kan si lo. Khoika kan phan zongah thlarau mi nih innchungkhar ah kan nupi kan va ca kan fale ca zong a si. Kan biachim ning, kan umtu ning, kan zai ning vialte kha midang ca a nung ding kha kan si cang. Khrih lamkaltu kan si cang. Come on, amen. Amen. Cucaah cun innchungkhar ah A si kho chung cu nan bia cemi zai hmangmi zia a thlen ṭulmi thlen cun caan i pek kha kan nolh ṭhan lai ti. Caan priority hi nan ngeih hau. Nan innchungkhar ah caan nan hman ning ah hin hi tlawmpal ka vun chim duhmi cu zeidah top priority ah one, two, three ka tuah lai timi khi ca bak in nan ṭial bal ma? Ca nan ṭial maw nan tuah dingmi khi? A ṭialmi nan ma? A si ko cun hi ka cell phone ka cell phone ka mang i cun calendar zong hi ka nan di. Cell phone calendar ah khin nan ṭial kho. Monday, Friday zeidah ka tuah lai timi ca ṭial u law ti. Family time zeitin na ngei lai timi khi tuah law. Innleng hoi kan i laimi khi innleng kan kan uar ngai, kan duh, kan i daw. Nan innchungkhar ah thla nan cam ning a caan cu innleng nan um cun okay nan innleng pawl kha oh thla kan cam cang lai Bible kan rel lai rak rak hrawm ve tiah nan ti ngam ding kha biapi mi si. Mah lo cun innleng pawl nih nan innchungkhar program kha in hrawh hna hlah seh. Nanmah kha biapi ah nan i chiah hau. Mah khi mikhual innleng hoi hna nih kan hrawh mi khi Khrihfabu rian nan ṭuannak zongah kan Khrihfabu upa pakhat zong hi ka chim tawn. Kha riah meeting na ra lo ti innleng kan ngei. Na thih tiang innleng ruangah Khrihfabu committee kha piat ti hlah. Rak leng ni dang ah rak leng hna seh. San Khrihfabu meeting na na pelh mi kha a sa na thu kho ti lo zeitik hmanh ah mu. Mah kha kan kan thei hau. Cun priority one innchungkhar thlacam Bible rel prayer cun zeidah ka tuah lai timi kha nanmah nih nan ngeih khawh ahcun mah kha ṭha mi ca nan ṭial khawh ahcun a ṭha cun calendar ah chia dih u law mu. Lam khulong nan ngei kho. Family thlacam caan cu lam khulong nan chiah cun sermon pray ta thla kan cam cang lai cun lam khulong ah thla nan cam khawh mi si. Mah te khin an bom lai cun zan ih zong cun zing thawh zong zeidah kan tuah lai timi kha timetable ten kan ngeih khawh ka ṭha. Cun fale innchungkhar hi role 80 lengmang khi a ṭha mi si. Scientist pawl nih social scientist pawl nih research an tuahnak ah innchungkhar fale he role 80 lengmang mi khi an fale an ṭha deuh an ti. Biatak si ko cu ti practical bak si ma ka cu mu. Khi research an tuah an hmuh mi si. Kan i lai le cun kan ngakchia lio te khi rawl kan ei ṭi lengmang cu. Kan i kan ngakchia lo cu cell phone um lo i kan i khuahme te kan si rawl kan ei ding zanlei rawl kan ei cang lai ti kan nu nih khan a ka remang khoi kan um ra rawl kan ei cang lai kan khua di vialte rawl an ei cang lai ti an thei di cu. Zeihmanh kan ei lai ti chim lo i tawk deuh. Cah rawl ei ṭi ding fale he nuva zong nan ei ṭi kho maw nan nih teh? Ei ṭi kha biapi tuk maw? Rawl ei ṭi kho ding kha cun bia i ruahnak rawl ei lio ah kha ṭha te a si ko cun kan hman kho. Kan fale khi nupi va zong kha lunglawm bia chim khi i lawmh thiam khi Laimi nih kan ngei tuk lomi khi a herh ngai kan ṭul ngaimi cu si. Kan fale khi hika sianginn kaimi khi kan dihlak kan theih ding ah tu first generation pawl cu nu le pa hnak hmanh in an har deuh ti kan theih hau. An har deuh ma har deuh lo ti cu kan chim kho lo ti an har ngai ti kan theih hau. Hika a ṭhang a ṭhangmi nih ngakchia nih a rak chim belmi cu kan nu le kan pa nih zakra 90 kan tuarnak kan harnak vialte a kan theih piak lo an ti. Nan nih rian nan ṭuan lo siang lawng nan kai a cia nan ei ti lawng ah kan sik lengmang i ka ca har tuk an ti. Cucaah lawmh thiam kha kan dihlak kan herhmi si. Fanu te, fapa te, ka tu te tiah nu le va zong dakaw i lawmh kha kan thiam hau. Na vapa khi I love you na ti tawn maw nang teh? Va ngeimi na umṭimi pawl I love you nan hmang tawn maw? Ti ko ti. Mirang pawl nih an rak timi cu hi kan thank you ti zong khin kawl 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 pawl kawlram mi nih khin thank you ti nan ngei lo maw an ti. Zei ah ti. Kawlram mi pawl cu thil kan pek le an ni an kal sawsawh an ti. Kan neng ko ti thank you ti cu ka lawm ti khi i lawmh thiam ding kha biapi mi si. Zingka ten number one Pathian lunglawm bia kan chim lai. Number two nifatin ten kan pawngkam mi ca lunglawm bia kan chungkhar ca maw. Cun Hebrew ngan zong 3:13 si rua ka ti. Nifatin ten lunglawm bia chim u ti. Encourage is the everyday. Kan dihlak in vawlei cungah tuarnak kan ngei dih, phurit kan ngei dih. Cucaah lunglawmnak thazaang i pe ding kha kan kan thiam hau. Sullam pakhat kan din lai ti. 30 minute kan ngei rih maw? Cucaah cun lunglawm bia i chiam chim peng ding le i dawtnak kong kha bia kan chim peng ding kha biapi ngai. Khrihfabu pakhat ah training an ngei. Pastor pa nih nuva hna nan dihlak in I love you nan i ti lai ti kha training an pek i thaizing an rak ra ṭhan i pastor pan cu hal i He na nupi kha inn nan tlun tikah I love you nan ti dih lai kan ti kha nan ti maw ti. Pakhat kha dir. Pastor pa kei cu ka ti kho lo e. Ziah inn ka va tlung le sangka ka on le cangka in a rak zai ciamam le a ka sik ciamam le I love you tinak caan ka ngei ti lo ti. Ka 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 cawlcang man bak lo ti. Cun kan i Laimi nih kan har ngaimi cu a bik a dik pa pawl kan si men lai ti kan thiam lo deuh men lai. I dawt ning ah i dawtnak i langhter khi ka dawt ko ṭung ziah pakhat cu ziah na nupi cu I love you ka dawt tuk na ti bel lo ti. Ziah ka dawt ruangah ka ṭhit cang hi ta nupi ah ka ngeih cang cu chim lengmang hau maw ti. Cun takin ah vawleicung kan nunnak ah nu le va nan sinak ah lungfahnak tampi kan ngei. Nan dawt cem in nan lungfah tamcer tu an si la ko lai. Keimah zong cu ka dawtmi hna lungfahnak ka tuah lengmang. Sinain bia kan i chim lengmang kha a ṭhami a si. Cucaah cun tahchunhnak ka chim i na vapa kha hika miphun dang lak rian a ṭuan tikah na hawinu na rak chim i ka kawi hei nan pa kha Spanish nu he luncheon ei ṭi lengmang ka hmu dakaw an ti tikah zeitin nan tuah lai? Laimi cu kha thaizing cu lunch kan tuah piak ti lo cu lunch box a lawng cang i ziah ka lunch te ti kha na hawinu nih tuah piak seh an ti ti. Cucun zeidah a si lai? Na sik lengmang tung seh lin zan nan it cang nangmah pawng umnak in a rianṭuannak hawinu he umṭi kha nuam ti deuh chin lengmang lai si lo mei? Mah kha teinak si lo cu. Zeitindah na tei lai? Thaizing lunch box na tuah tikah a hlan ah mah tian na tuahmi kha mah ngaw na tuah piak lai. Hei nihin cu ka lunch tam ngai e ti. Ah na hawile ca cun kan tuah piakmi si na ti kho cun na tei khawhnak deuh si lo mei? Dawtnak tu kan tei hau mi si. Tampi cu cucaah cun kan dihlak in vawlei cungah harnak kan ngei dih. Lunglawm tein na vapa pawng na fale pawng na ṭhut tikah ngaihchiatnak kha chim lengmang le chambau mi chim lengmang hlah u. Lunglawmnak tu kha i chim i thazaang i pek ding kha kan thiam hau. Nan ngeihmi rumnak nan i chap hau lo. Na vapa an i thlen hau na thlen hau lo. Nangmah tu nih khan na thawk khawh mi a si. I thlennak kan tuah khawh maw? Cucaah a biapi ngai. Relationship innchungkhar ah khan a biapi mi cu nanmah nih role play nan si hau i cun a biapi deuhmi kha family relationship kha Pathian pakhatnak ah pahnihnak ah nu le va cun innchungkhar khi Mirang ram ah i ṭhennak tam cem pakhat i a hlan ah cun ṭhapa rak telmi khi in-laws an ti nupi le va chungkhar pawl si. Cun chawva kong tuchan lio ahcun immorality kan ti lai nu nu nih pa nih ngaih ngaimi nungak tlangval ngeimi kan ti ko lai cu mah ruang khin i ṭhennak tampi um. Cucaah cun a herh a si kho cun nan i Khrihfabu hoina cu Khrihfabu kha pastor zong nan ngei. Family counseling khi nan ngeih khawh cun ngei ulaw ṭha ngai mi si. Family counseling maw? Sapa program nan ngei ma family counseling hi? Nan ngei lo di. Asinain hi ka pasa pawl cu program ṭha punghman te Laimi nih kan hman bel lo mi si. Nan her nan hal ahcun sapa te nan bawmh khawh mi si maw? Ho cu pastor nan tuah khawh mi si. Kan i Laimi khi pastor khi pulpit cung lawng kan chiah tawn i ti. Kan innchungkhar i nan buai hlan ah siapa caan na kan pe kho lai maw? Kan family ah maybe voi hnih voi thum voi li voi nga maw kan herh mah bantuk kan lung ah a khat lomi kan buainak tawn i mah bantuk a si caan rak kan bawm tiah bawmhnak nan hal ahcun an bawmh khawh mi si maw? Mah khi family counseling khi tuah kho kei zong ka ti tawn i nupi va a ngei hlan ah an ngeih hlan ah khin counseling ka tuah lengmang. Premarital counseling kan tuah. Pathian bia ten innchungkhar ding zei bantuk si cun nan umṭi hnu ah zei bantuk harnak nan ngeih nan i nuamh khawh lonak zei bantuk si timi khi pastor sinah nan hal si cun an ho zong nih an bawmh khawh kho khi mah khi cu cun kanmah hika kanmah Khrihfabu chung lawng a si lo hmanh ah pin lei zongah sawm khawh ding tampi kan ngei ko. Khrihfa mah khi kan harnak kan i cu Laimi nih kan buai tuk a si khawh lo nu a rawk cang hnu lawngah pastor kan chim tawn cu si lo mei? Cucaah cun cun nan buai hlan ah khin a si ko cun pasa he khin kum khat ah voi nih voi thum maw appointment bak la khin suimilam pahnih pathum chung nan nuva ten rawl ei ti a si lo innchungkhar ah maw Khrih thut ti in kan chungkhar dinhmun bantuk si thla kan campiak u. Nangmah khi nan dihlak sinak kha chim khawhnak nan ngeimi pasa sin nan chim kho cu ti. Mah te khi nan ngeih kho cun an bawmh hna lai tiah ka zumh. Kha innchungkhar i hika i kan ngeihmi ka vun ka vun zoh tuah lai maw? Kha ho nih pakhat nih nan kan rel piak kho lai maw? Hauta ti kan chim lo maw? Kha hauta kan chim lo. Kha zeidah kan buainak tawn kha kan vun rel tuah lai. Thu ko law, mic khan hmang law ti. Kha zeidah chim mi si? Ka fale nih kan theih ve ko, keimah nawl a si an timi ah ka lungre a thei. I ceih hlah ti an hmanmi ka lungre a thei. Fale kong ti. Cun hika USA mi cun fale ngeimi cun fale ruangah lungretheihnak tampi nan ngei kho lai. Cucaah cun tu kan i Khrihfabu zung in nan duh cun nan ra kho dih. Parenting training khi Mirang pawl kan sawm i September 11 khi nikhat chung kan ngei lai. Kum fatin ten tu parenting nu le pa vialte nih training fale zohkhening training kan ngeih tha. Kum khat ah voikhat lawng si lo si kho cun voi hnih voi thum man kan tuah tha herh tuk mi si. Nubu zing atu kan nih kan tuah mi kha nubu program an si. E, Mirang pawl nih hika ṭhang nih hika ṭhangmi fale pawl zeitin kan zohkhenh lai timi khi training kan ngei. Kan dihlak kan herh. American pawl zong herh Laimi lawng si lo. Tu chan generation aa thleng tuk tikah ti e, ho zong nih fale zohkhenh a thiam dih. Keimah zong a thiam lo cum ka si men lai. Cucu ka fale unau nih ka au i biak lunch ka ei pi. High school an kai tikah fale zong ngaidam ka dil hna. Ka fale nan hawikom bantukin nu le pa ṭha ka si kho lo nak tampi ka theih ko. Sihmanhsehlaw ka, ka ṭhannak hi rak ka thei u law ka nu le pa Christian zong si lo, ka pa hi tang hnih lawng cawng mi si, ka nu ca rel kho lo mi si. Khome te zu dingmi innchungkhar kan si tikah ka palhnak vialte ka aw hrang tawnmi rak ka ngai thiam ko. Sihmanh thla kan campiak tuk ka fale ka ti tikah annih zong an dam deuh tiah ka ruah. Nu le pa kha kan bia ngaih lo tikah kan thin a hun i kan sik tikah an zual chin. Cu hmasa cu Pathian sinah thla kan cam i Pathian bia tu hruai kan tim kha biapi mi si. Kha ka vun rel rih lai maw? Thlarau biatak chung um hi ka duhmi a si. Thlarau lei kan dam lo ruangah thlarau eh, ngaithiam nun kan ngeih lo ruangah. Ke thlarau mi innchungkhar kan si khawhnak ding cu kha kan chim cang kha thlarau mi na si khawhnak dingah hohmanh nih an thlarau mi si khawhnak an pe kho lo. Nangmah nih le Pathian ka rak si. Thla na cam hau, rawl u thla na cam hau, Bible na rel hau. Phiat lan um lo. Mah tikah thlarau mi si khawhnak kha bazar ah cawk khawh um lo. Kan i Laimi nih kan tuah tawnmi cu weekend pakhat ah training crusade hoina kan tuah tikah thlarau mi si kan duh ngai cu si khawh si lo mah bantukin nifatin ten mana nei hau. These drone ah khan a cheu cu zarhkhat ca an lak i a thu dih si lo mei. Mana kha nifatin ten nang nei hau. Come on, amen. Pathian nih thlarau mi zohchun awk tla ka tu le ka fa ca, Khrihfabu ca, ka unau ca, ka hrinram, ka miphun ca, ka khua khua ca nu zohchun ah Hannah bantuk, Deborah bantuk i Ruth bantuk, Esther bantuk in Pathian nih a ka ser cang lai ti zumnak in nihin ah thla kan cam cang lai. Come on, amen. Fale nih thlacam an huam lo ruangah innchungkhar i a har ka ti bik. Fale thlacam an huam lo kha an ngakchia lio te holh an thiam lai kan thok hau mi si. Na paw chung um lio na thok cang hau mi si. Na paw chung um lio khan na kut in chia thla cam piak. A chawl kan thla na cam ahcun zei an phungchim te chim cu fale cawnpiaknak thok ning a ṭha cem cu va na ngeih hlan kum 20 ah a thok cang hau ti. Nungak tlangval na si lio in. Cun a si ko a tlai cang fa na paw chung um lio na thok cang hau. A chual cang holh a thiam hlan na tuah lengmang na fale an zoh cia cun anmah tu nih an thok cang lai. Cucaah nihin kan thok cang lai maw? Thok rih lo kan um zongah innchungkhar ah nangmah thla cam mithi tlan thla na cam buan hmuh tikah ka nu nih hin zei ruangah mah tin thla cam tiah an rak kir ṭhan ko lai. I theithiam lonak ruangah chungkhar kan buai. Theithiam lonak te. Ziah theithiam lo buin cu nan i um ṭi kho. Caponak si te. Theihthiam lonak kha nan thih tiang bakin i theihthiam lonak hi a dih lai tiah ruat hlah. Minung kan si tikah kan um lengmang ko lai. Very un, kan ti lai, unpredictable kan si caan tampi um. Sihmanhsehlaw kanmah tu kha thlarau in kan khah khawh ding kha biapi. Ngaihthiam lonak kha pakhat ka vun rel lai maw? Ngaihthiam lonak hi kanmah tisa thlarau kan khah lo cun ngaihthiam khawh har ngai deuh. Nuva i ngaithiam lo in nan um ṭi si cun ṭihnung cu zeitik caan paoh ah bom puak ding bantuk khi kan si cang. I kan i ngaihthiam timi kan i, kan i chiah cu one, two, three kan i zeitin a sing kan lak kan nop kan ti falam ti bom puak a ṭihnung chin lengmang cu. Ngaihthiam a herhmi kha Bawi Jesuh nih Thiang Thlarau nih nan khah tik lawngah a cang kho mi si ma khi maw? Thiang Thlarau hruainak lo in a si kho lo. Peter nih khan Bawi Jesuh sinah halmi cu, "Hey Bawipa, ka unau pa khan ni khat ah voi sarih maw ka ngaithiam lai ti zeizat ti?" Voi 70 le voi sarih. Zeizat si? 77. Voi 70 le sarih cu? 49. Nikhat ah ti mah hi. Nikhat ah voi zali tiang ka thin ka hunter tin um bal ma? Kan ngaitham kho lai ma voi zali 90 cu? Thiang Thlarau bawmnak lawng si kho mi si. Ngaihthiam a herhmi khi a palh lomi ngaihthiam herh ma? Nuva pa khat tu zan ah a palh lo bu ka ngaithiam ko va ti tuah ci ti nan ti. Ka tlangval lio ah Serchip India ram ah Mizoram ah khual ka tlawng i high school kai lio si. Keimah lawng ka si. Serchip a phan bel mi maw Serchip? Mizoram Serchip khua. Khual ka tlawng i ka tlangval cu kuak khi tlawmpal ka zu khi style in ka hei zuk pah tawn i hotel ah ka riak i inn hmai ka rak ṭhu i ka khol i cigarette ka rak zui inn hmai ka rak ṭhu i man tlangval pahnih an rak rai tlangval pa pahnih an rak rai zu an ri cu rak ra kha hotel riak mi cu mikhual ti kan theih cu a kan ngia a kan ngiar i hei nang khan Mizo Mizo holh in soi rawh min ngaidam em soi rawh ti how nan si ngaidam ding zong ka thei lo ngaidam lo zong ka thei lo e ka ti soi tur pahnih chau i nei ngaidam ngaidam lo soi rawh le an ti cun su oh zeiti ka tuah lai ka chim lo cun ngaidam ka ti cun ngaidam lo ka ti cun nangmah nu tin mikhual in kan ngaidam lo tiah thin hung fawn lai ka ti tikah a ṭha deuh lai ka ti caah okay chim theng a hau cun kan ngaidam ko an thin hung ngai tin nangmah nih cun zeidah zeidah kan sual mi um na kan ngaidam an ti a ka vuak nik cu inn ngeitu dawr ngei hotel ngeitu pane ra rak lut inn chungah an tong zu ka tong hna lai ti ngaidam herhmi cu a palhmi lawng si Bawi nih nangmah ngaidam bantuk khan nangmah cungah a palhtu na ngaihdam khawh lo ahcun Jesuh ngaihdamnak kha na thei taktak rih lo tinak si. Nangmah ngaihdam a herhmi na pawngkam um tikah Bawipa mah tluk in maw ngaihdam a herhmi na ka ngaihdam ti kha Bawipa nangmah bantuk lungthin rak ka pe tiah thla na cam awk a si. Cucaah Pathian nih a duhmi cu ngaihdam herhmi na pawngkam i an chiahmi kha nangmah zeitluk in an ngaihdamnak kha a har timi kha Pathian an cawnpiakmi a si. Amah lungthin bantuk na ngeih khawh ding kha Pathian a duhmi a si. Cucaah cun ngaihdam herhmi na fa, na va, na nupi, na unau zong an um ko lai. Mah kha keimah bantuk an si dih ta ngaihdam an herh hi ko hi. Bawipa ngaidam khawhnak rak ka pe tiah thla cam law Pathian bawm ko lai. Come on, amen. Amen. Daithlan nawl ngaih lo. Zei eh? Daithlan. Kan daithlang tuk ti chungkhar ah. Kan daithlan ruang le nawl kan ngaih lo ruangah chungkhar kan buai. Daithlang di. Zeitin kan tuah lai daithlang kho lo dingin. Khrihfabu upa nih va vua hna sila ti. Tuk hna sila ṭhang la Pastor nih cuk tuk hna sila. Mah zong khi tu Thiang Thlarau hruaimi midai thlang um kho lo dika. Nan ruahnak nan lungthin kha Thiang Thlarau nih an hruai piak tikah a dai thlang thathumi zong khi mize kan ti ko lo ma thathumi khi Falam holh mize kan ti ma thathut ma khi Thiang Thlarau nih hruaimi thathumi um kho lo. Cucaah cun kan herhmi cu tisa a si maw? Na that thu tikah na daithlan tikah, na thinhun tikah, na ngaihchiat tikah, na ngaidam khawh lo tikah na tisa a si. Keimah zong hi ka chuahpimi tisa cu a sualmi, a ṭha lo pengmi a si. Cun kan rak ruah sualmi cu thlarau mi zei bantuk na si zongah thlarau mi si peng khawh si lo. Nifatin tein Bible na rel thla na cam lo si cun na thlarau mi sinak kha a tla ṭhan lengmang ti na thei hau. Kei zong ka rak ruah sualmi cu Bible ka rel lai ka thiam lai ka thei hngal tikah thlarau mi ka si mah tin ka sang lai mah tikah pastor ka ṭuan lai ka timi no si lo. Nifatin atu zong keimah zong hi Meeting, deacon meeting ti bantuk thla cam lo bui meeting ka kai ka ngaihchih tawn. Ka duh lomi ka holh. Ni fatin ten zing fatin te thla ka cam lo Pathian he caan ka hman lo cucun ṭihnungnak ka tisa chuak lengmang. Daithlanak, zennak, puarnak, hngalnak, biachia, ṭhatlonak kha a chuak ṭhan. Cucaah cun Rom a ngan pasarih kulili ah khan Paul nih a rak ṭial tikah hodah amah a thihnak taksa pumrua nih hodah a ka kham kho lai tiah ca ṭial in Paul khi a ṭap men lai tiah ka ruah. Kan dihlak in pastor zong kan si dih. A chambaumi tisa he ummi kan si. A rawk cangmi he. Lungthin hi zeizong vialte a hlen le hmang cemmi kan ruahnak a rawk cangmi nifatin thiang thlarau bawmhnak kan herh dihmi si maw? Kan jim do lai. Innchungkhar kan buainak hrampi cu keimah ka si. Cucu nangmah na um ti lo a ṭha la cu ti. Nangmah cu na umnak paoh nangmah cu um peng fawn cu. Cucaah cun nihin ah keimah ka si na ti khawh kha Pathian thluachuah tu si. Pathian nih keimah hmangin kan chungkhar a rem ṭhan lai. Come on, amen. Vawlei cung ceunak nan si, innchungkhar ceunak nan si. A mui chin lengmang lai, a ceunak kha dawh chin lengmang lai. Mah kha challenge Pathian nih kanmah nunnak in Thlen an duhmi kha Pathian in an auh tikah na pawngkam na zoh na ngaihchia ko lai. Nangmah sualnak na hmuh tikah na ngaihchia ko lai. Sihmanhsehlaw ngaih a chiami pawl cu mi thluachuak an si ee ti. Bawi nih phungchim ding Mathai bung nga si lo mei a ngan panga khan kan sualnak kan i hmuh tik kan ngaihchia. Sihmanhsehlaw ngaihchiatnak nih a kan hrawh lo lunglawmnak tu Pathian velngeihnak tu a kan hruai lengmang Thiang Thlarau nih cun. Come on, amen. Ka rel ṭhan tuah. Ka fale nih kan duh ning in an nun khawh lo tikah kan chungkhar a buai. Okay. Fale nih keimah duh ning timi te kha Bawi Jesuh nih rak ka zul law na duh ning tein ho zong ka nunter lai ti ma? Kha. Bawi Jesuh nih rak ka zul law na duhmi paoh kan pek lai ti ma? Hopaoh a ka zul duhtu cu amah duhnak kha kaltak seh a ti. Nihin ah biapimi cu nan innchungkhar ah hohmanh control ti lo ding kha a biapimi si. Freedom taktak nun na duh sin hohmanh control ti hlah. Homang nangmah duh ning in nun tir kha tim ti hlah. Cucu freedom taktak si. Ale tiling te ko. Na fale kha na duh ning in an nung kho peng lai lo. A caan caan ah nung lai, caan caan nung lai lo. Keimah hmanh pei keimah duh lo ning ka nung tawn cu. Keimah duh ning ka si kho lo. Biatak si. Cucaah Na vapa khi mifel si duh tuk, va ṭha, nupi cawm khotu, nupi do khotu, nupi zohkhenh khotu si a duh tuk a si kho lomi si. Na fale zong an si ṭhiamṭhiam. Kha, khi maw, nangmah duhnak sal ah na tang rih si cun vawleicung ah lunglawm lonak buainak a chuah tam cem cu a si kanmah duhnak sal ah ka tangmi kan si. Ka duh ning vawlei cung um lo, ka duh ning nih ka pastor pa nih phung chim lo, ka duh ning nih ka vapa nih um lo, ka duh ning ka fale um lo, ka duh ning ka um kho lo. Vawlei cung kha kanmah duh ning umter kan tim tikah kan lungre thei tak tawn deuh kho. Cucaah cun ka fale hna, nangmah duh ning kha kaltak law, keimah duh ning in kan hruai lai na cah ṭha deuh mi si ti. Come on, amen. Chung, chungkhar pakhat le pakhat i upat lo le chungkhar rian i bawm lo ruangah kan buai bik. Okay. I upat lo hi Laimi nihin ah rami nih nanmah a si men lai lo nan va mipa lei dong a si kho mi si. Minung nih hi Laimi pawl i serset kan hmanmi kan i din hau. A cheu cu an nupi sersanmi zong cu a va sersanmi hmang zong cun midang sersan hmang hrinhnam ruangah kan i lai lei nupi in kawl tikah hodah si an i chungkhar kha an tuanbia an zoh a cheu cu an i serset ngai cu kanmah Laimi lawng si lo vawleicung vialte te ko Mirang pawl minak pawl an serset si lo mei a hlan ah Mirang ram America ram an a co president an thim tikah vote kho tu hi Mirang si lai mipa si lai a rum lai an ti mi sifak pawl nu ngakchia minak pawl nih vote an thla kho lo vawleicung vialte i thleidannak ram a si. Sinain nih kan tuah kho lai. Kanmah nih kan tuah kho ni. Zeitik hmanh ah bia kan chim tikah miphun pakhat, Khrihfabu pakhat, peng pakhat, ram pakhat, innchungkhar pakhat, minung pakhat kha Pathian nih a dawtmi hna, a muisam lo sermi kha thlaknak zeihmanh rel lo i bia kan chim, kan ruahnak zong kan ngeih ti awk si lo. Mi vialte kan zoh tikah Pathian muisam kan hmuh khawh ding kha biapi mi a si. Mother Teresa khi an hal tikah upatnak ngai ka pekmi a chimmi lakah ka duh cemmi pakhat cu ani cu India ram ah nan theih bantukin Mother Catholic Mother si ti nu sifak pawl zohkhentu si. Sifak pawl khi anih cu a nu le pa nih an duh lomi khi an hlonmi khi a lak i a ṭawl i sizung ah chia sianginn ah a chia. Vawleicung i upatnak an pekmi Mother Teresa kha Nobel, Nobel Prize zong an pekmi si. Bia an halmi zeitindah Mother Teresa mah tukin dawtnak na ngeih khawh ee? Mi nu le pa hmanh nih an dawt khawh lomi dawt na dawt khawh cu khuaruahhar si an ti. A timi chimmi cu zeiti chim ti cun mah nu le pa nih an dawt khawh lomi ngakchia te ka zoh tikah Jesuh muisam pei ka hmuh peng cu ti. Minung pakhat sersannak i bia kan chimmi Pathian nih amah sersan bantuk a lakmi a si. Kan nupi zong, kan va si zongah, kan fale an si zongah thawnginn a tlami zong khi Pathian a dawt ṭhiamṭhiammi a si. Cucaah hi kan an Khrihfabu mi zong tu ah umnak a ngei lomi homeless ca le drugs addict zu ngol alcoholic ca shelter an tuahmi khi Pathian nih tampi thluachuah an pek ko lai. Thlarau mi kan sinak kha kanmah ca kan upatmi kan mi bawi bawi upa le upa pawl kan upatmi hna kha thlarau mi kan sinak si lo. Zeihmanh kan cah tuah kho lomi kha upatnak kan pe. Bawipa sunparnak dawtnak kan langhtermi kha tu kha si. Nain midang kan pawngkam mi nih mah kha nunpi hna si kan cawnpiak kho lo kanmah tu nih kan nunpi cang lai. Come on, amen. Amen. Innchungkhar hmunkhat tein chungkhar thlacamnak kan tuahṭi kho lo ahhin kaa nuam lo bik. Fale nih hawile he planning kan ngei an ti lengmang. Innchungkhar ah tu kan chim cang bantuk an ti. Tu high school an si cun college an phan hoi na cun hika cun individual society kan ti lai. Mah si tikah kan duh ning a si kho lo ah khan a biapi deuhmi cu Na pawngkam minung ruangah na lunglawmnak kha rawk hlah seh, ngaihchia in um hlah. Kha kan fale a biapi deuh kan fale kan duh ning in um lo kan sik kan ngaihchiat tikah kan fale khan ṭha le lo kan pawng um kha an duh lo chin lengmang. Na vapa kha na duh ning um lo i na thin a hung tikah na pawng um kha a ṭih chin lengmang. Kha a let tiling dakaw mah khi. A biapimi cu midang umnak umtuning ruangah na lunglawmnak a rawk a si ahcun midang sal ah na tang rih tinak si. Sal kan ti ka mu sal. Sal. Cucaah cun na, na vapa na fale na nupi ca ruangah zongah Khrihfabu umtuning ruangah lungrethei na um cang si cun vawleicung thil a cangmi sal ah na tang rih tinak si. Na luat taktak rih lo. Cu biapimi cu ka va ka fale zei bantuk a si ruangah ka lunglawmhnak cu ka thlau bal lai lo mu. Pathian he aa chawn peng nangmah tu nih na tuah ding kha biapi mi si. Thla cam peng Bible rel peng na pawngkam minung an tuah lo zongah. Cun Pathian sin thlacam a tlawm tuk ruangah buainak a tam. Kan fale kem cel tuk ruangah pa bik nih Pathian a ṭih lo ruangah. Okay. Nanmah innchungkhar ah tu kan chim cang bantukin thlarau le nan i chan kho lai lo ti. Cucaah a biapi tumi cu Bible nih Peter nih chim bantukin nan vapa zum lo tu an si zongah nangmah tu nih nun tu ning khan na zia tu nih nan langter ding kha biapi mi si mu. I ho zong nan si dih ko lai hika ah hin nan va le Va ca zong ah nupi le nu le pa nih kan fale kha kan duhning taktak in zakat zakat ummi kan um men lai lo. Sihmanhsehlaw kan nuntuning a herh biapimi cu nangmah tu kha na lunglawmnak tlau hlah seh, na zumnak thlau hlah, thla na camnak pelh hlah, na tuah peng ding kha biapi tu mi si. Kan i ngaihthiam khawh lo caan ah, i hmuh thiam lo caan ah. Kha vun rel rih. Kan chungkhar ah kan buai bikmi cu ka duhning hmuh, hmuhning kan i theihpiak thiam lomi hi a si. Theihthiam lonak kha. Theihthiam lonak. Theithiam lonak ruangah kan i hmu thiam lo ruangah. Cun teh? Cun kan kan duhning kan i thei piak thiam lo ruangah. Cucaah tu khi Khrihfabu nih kan herh ngaimi cu kan i kum fatin tein kan tuah tawnmi couples training kan ti ti. Nuva nuva tuak lawng nih thlacam training kan tuah tawn. Cun fale zohkhenning nuva nupi va ngei lomi cu ra, ra duh hlah kan ti. Nupi va ngeimi lawng kha training kan tuah piak. Nu nupa nu le va i hawikom ning fale zohkhen ning chawva kong zeizong vialte kha kan ceih ṭi lengmang hau open in mu. Cun nan i theih khawhnak nan khat le khat i theih piaknak le kan harsatnak i theih piak ding zong kha ho zong kan cawn kan i chap khawhmi a si. Cucaah cun Khrihfabu nih nubu nih zong nan tuah kho. Parenting fale zohkhenh ning maw, fale cawnpiak ning cun nupa nu le va nu le va lawng couples training an ti mirang holh in cu mah khi nan tuah khawh cun an chap kho lai ka zum. Cun training ti bantuk khi Khrihfabu dihlak theng si lo an ti. Kan herh ning kha khat lo tikah fale ngeimi vialte caah cun fale ngeimi hmanh ah a hniang te caah a um ti. Cun college level caah cun high school level ca cun nu le va ca cun mah khi training phunphun kan tuah ko ding kan i chap khawh lai. Cun counseling zong kan herh i mah vialte kha voikhat tein i thlen khawh lo. Khrihfabu nih kan ngeih bel lomi kha tu hi ka ram ah cun ramthar ah kan um i kan tuah bel lomi kan ton bel lomi tuanbia tampi kan tong cang cu ti. Cun tangka zong kan ngei deuh Laitlang nakin elin zong tam deuh dinzing zong tam deuh caan zong kan hman ding hi tu san hoi na cu social media tam tuk deuh khin zeitin ah innchungkhar nuam te kan um kho lai kan ṭhan kho lai timi kha ṭha tein program training kha kan tuah kho kan cawnpiak ding kha biapi mi si. Kan lung i rual lonak, duhmi i khah lonak, kan biachim kan i theithiam lo can paoh ah kan buai. Kan lung aa rual lo can paoh ah kan innchungkhar a nuam lo. Si duhnak khat tuk i a sikmi nan um bal ma? Voikhat cu innchungkhar an buai an pa kha kan oi. Hei ziah tahchun a kan chim lai ma? Pa inntek pa kan oi ra ti rak ka chim tuah zeidah si innchungkhar cu ti pastor pa Ah, zei si khama hi kan chungkhar kan i ṭhen cang lai. Ze, buai maw na nupi cu na duh cem na ṭhit mi si ko lo mei si si ko eh. Ze nan buainak cu zei si ti. Pastor pa maw ka nupi hi kan i duh le cangka ni hin tiang hi zeitik ka nupi hin ka bia ngai tuk le nupi bia ngai tuk mi va bia ngai peng lengmang mi cu nupi cu ka tuar kho ti lo eh ti. A nupi kha a thli tein kan auh ṭhan i zei ah nupi cu na vap cu na duh cemmi tlangval si lo mei ti si midang na duh maw ti duh hlah ziah na duh cem na ngei nan buai cu ti pastor pa mu ka va pa hi kan i duh le cangkan tu tiang hi ka bia ngai tuk le nupi bia ngai tuk mi vai cu ka tuar kho ti lo eh ti ma bantuk um bel ma um bel lo innchungkhar ah duhnak a khat lo caah buainak a chuak lengmang mi si tampi cu mu Sihmanhsehlaw zeitindah kan tei khawh lai? Kan chim cang kha. Na vapa, na nupi kha nangmah duhning umter tim ti hlah. Mah kha teinak tu si. A sam kha duh paoh kir ko seh. Senter seh. Angki hruhmi zong. Cun voikhat ke zong ka ti, a hlan cun ke zong khi si ko. Lai lei ṭhangmi ka si tikah lai lei bantuk ruahnak ka ngei ve. I nupi nih na tuah ding 1 2 3 4 si. Mah na tuah lo cun a za. Ti phun kha ka si ve. Cucu kan innchungkhar keimah nih ka hrawh deng. Voikhat hoi cu tu cu tu cu ka duh ti lo. Committee tel ngaimi ka si, pastor ka ṭuan hlan zongah. Voikhat suimilam pakua hrawng ah inn ka rak phan i ka pawṭam ngai. Innchungkhar ka zoh tikah ti rawl ei ding um ti lo. A hlan bantuk si pakan kha bingbang ka zamter cang lai cu. Ka duh ti lo. Oh, rawl pe in suan lo hi ka ti. Pakan a lawng dih. San Nawl ka duh cun ka tuah ka ei. Sik ka huam ti lo. Keimah duhning, keimah ca hohmanh Pathian nih a sermi si lo. Keimah tu hi ka innchungkhar, ka fale, ka nupi, Khrihfabu, ka miphun ca, Ka pawngkam ka pehtlaimi vialte ca lunglawmnak an ṭhatnak ta a nungmi ka si. I am a servant. Sal, Khrih sal ka si ti kha lungthin nan ngeih hau. Na pawngkam minung kha thlen na tum na tim lengmang na thih tiangah an i thlen kho lomi tampi na hmu lai. Na lunglawmnak midang umtuning ruangah hrawh si hlah. Na tu le na fa zong nih na duhning um lo na lungre thei hlah seh. Pathian sinah ṭawan pek dih, thla cam law chim. Come on, rel ṭhan rual si. Lungrual lonak nu le va kar ah ka duhmi a kan duhmi aa khat lo caan ah kan nu le kan pa cio kan dirpinak thinlung kan ngeih caan ah khua lei phaisa kuatnak kong ah Pathian sinah caan kan pek lo tuk ruangah a si. Ka fale biaknak ah kan i hmuh thiam lo ruangah phaisa kong ah. Phaisa kong hi America ram ah an i ṭhennak tampi lakah biapi cem pakhat si. Cun inn law maw chungkhar khatlei nupi lei va lei kong ah cun tampi hika Lai Laimi cu Kawlram ah unau chungkhar sifakmi kan ngei dih. Bawmh herhmi si tikah hoka tam deuh kan bawmh lai nupi lei va lei maw chungkhar lei ti hi family dihlak nih challenge nganpi kan ngei dihmi si. Cucaah cun mah hi nanmah lawng nan si lo kan buai dih ko. A biapi deuhmi cu mah buai nih nak khan na chungkhar kha hrawk hlah seh. Na relationship kan ti kha maw nan i pehtlaihnak kha hrawk rawk hlah seh. Amah kha biapi deuhmi cu lungrualnak zong kha zeitin lung nan rual khawh lai ti cun nangmah duhnak na kal tak tikah nan lungrual khawh lai. Cucaah cun na nupi na va nih nangmah duhning tein mah kha rak ka pe mu ca te kha ai nang an dih cang te okay nangmah duhnak bantukin na nupi na vapa nih an tuahpiak kho lomi tampi um lengmang ko lai. Sihmanhsehlaw nihin ah a biapimi cu Pathian nih thla cam law atu na pawngkam ah ummi an i thlen lo zongah na lunglawmnak kha a rawk lo ding biapimi si. Na zumnak na dung na tolh lo Khrihfabu ah Pathian na panh chin lengmang thla na cam thla na cam na zum ding kha biapimi si. E cun inn law kong hi atu hi kan i Laimi cu tampi cu kan i kan i thlen deuh cang. A hlan ahcun tu kan i tuanbia hi kan i thlen lengmang ci tikah i a har khunnak cu parent kan ti lai cu i Lai nunphung i nung duh deuhmi kan um Mirang lei nu hi tam deuh cu nan cawng a fawi deuh kan ti an i thlen a fawi deuh kan ti thuam i ṭamh ning zong ti nan thlen lengmang pa lei hi kan i thlen a har ngai Lai nunphung Lai pa ruahnak hi tampi kan cel deuh si kho men innchungkhar dihlak cu nan si men lai lo sihmanhsehlaw a biapimi cu number one kan innchungkhar ah kan lunglawmnak kha Pathian a si lai keimah ka nupi ka va ruangah ka fale ruangah ka lunglawmnak ka rawk lai lo ngaihchian ka um lai lo mithmai chia ka um lai lo na mit na fale ruangah khin na na lungre thei tuk zun din ruangah maw na bian ngai lo Pathian nih pum lo ruangah na lungre thei tuk na mi mithmai chia na um tikah na fale an i khen ben lai lo na pawngkam i um kha an nuam ti lai lo Pathian na zummi kha oh ka nu cu Pathian pe zum i thla cam lengmang a lungre thei lengmang hin ti ko lo cu keimah zum lo tu pa man pe ka lunglawm deuh hin ti ko lo cu si lo mei cucaah cun a biapi mi cu nangmah kha nunnak tinung a luannak Khrih Thlarau nih hruaimi Pathian bia a khatmi na sining kha biapimi si. Challenge kan lak hau kanmah nih. Nu kan si zongah, pi le kan si zongah, far kan si zongah, keimah he pehtlaimi chungkhar ah keimah nunnak tu in zohchun awk tlak in thlarau lei ah hruaitu ka si lai timi kha a biapimi a si. Si kho lai ma kan zum ma? Kan zum ko te. Okay, tha tuk. Asicun tucu zinglei cu sullam pakhat tling cang i lunch kan ei ding a um maw ka thei lo i um lo zongah kan din ko lai cu. Cun kan chimmi vialte Pathian nih thluachuahnak kan pek pek ko seh.